Ndikulandireni kwina kulikonse kumene muli kuchokera kuno ku Mibawa Television tsiku la lero pamene tili kuno ndithu ku St John of God mzinda uja wa Mzuzu komwe ndithu tili ndi zokambirana zimene akutipatsira ndi abungwe la SOS Children's Villages Malawi Mzuzu program. Cholinga cha zokambirana zathu tsiku la lero ndi zokhuzana ndi kampeni yomwe bungwe limeneli anakhazikitsa yomwe akunena zokuti no child should grow up alone. Chichewa chomveka bwino akuti mwana asakule yekha. Ndiyetu tsiku la lero muzokambirana zathu tili ndithu ndi akuluakulu kuchokera ku nthambi za boma komanso kuchokera ku mabungwe osiyanasiyana komanso madera amene tikuchokera kuti atiuze kuti kodi iwo akupanga zotani pa kampeni imeneyi. Ndiloleni kuti ndialandire makosana amene tili nawo tsiku la lero. Ine dzina langa ndine Lorin Temeno Haukeya. Ndilandire ndithu mayi Helen Mafuleka Simwaga kuchokera ndithu ku District Social Welfare. Iwo ndithu ndi District Social Welfare. Ndakulandirani mami. Zikomo komanso ndiloleni ndilandire ndithu Mulumuzana Elton Zipa Shimaliro kuchokera ku Shoma. Ndakulandiraninso. Tilandireso ndithu Assistant Superintendent Addison Mapanda omwe ndithu achokera ku Mzuzu Police Community Policing Coordinator. Ndakulandiraninso. Komanso tilandire ndithu Haworship Chikumbutso Nguluwe Kachipande omwe ndithu ndi Child Justice Magistrate kuchokera pa Mzuzu High Makamaka Mzuzu Magistrate Court. Ndakulandiraninso. Tilandireso ndithu George Kondowe omwe ndithu ndi Programs Director kuchokera ku bungwe lija la SOS. Mumvese kulandiridwa. Ngati mmene nafotokozera kunena zokuti zokambirana zathu tsiku la lero zagona ndithu pa kampeni yomwe bungwe limeneli anakhazikitsa mwezi uja wa Meyi. Pakana pano bungwe limeneli linakhazikitsa zokhuzana ndi kampeni imeneyi m'madera awiri, Blantyre komanso Chikwawa. Ndipo lero tili kuno ku Mzuzu kumenenso kuli zokambirana zokhuzana ndi tsiku limeneli. Tilinso ndi Amese Gambi kuchokera ndithu ku Mbeya District Council. Ndakulandiraninso. Tisanambe zonse ndikufuna kunena zoti ndipereke bwaloli kwa Ahene Mashemba omwe achokera ndithu ku National Coordinator NGO amene ndithu atitsegulire zonse makamaka iwowa afuna kunena zoti atunikire kuti kodi ripoti limene linatuluka lokhuzana ndi kampeni imeneyi iwowa atunikire kuti ku ripoti imeneyi nezotani. Ndiye ndiloleni kuti ndi apatse microphone Ahene Mashemba kuti atitsegulire bwaloli. Zikomo kwambiri maulemu aperekedwa kale kwa tonse. Titokoze kwa cha mwambo kapena msonkhano umene tinawo mauno kwambiri tikuyang'ana pa vuto limene lili pakati pathu maiko a Africa komanso kuno kwathu ku Malawi. Likulu la African Union makamaka nthambi imene imayang'ana za chisamaliro chitetezo komanso chilungamo pa nkhani za ana m'maiko a Africa lochedwa African Committee of Experts on the Rights and Welfare of the Child anachita kafukufuku chaka chatha m'maiko ozungulira mu Africa makamaka amafuna aone kuchuluka kwa ana amene akukula mopanda chisamaliro cha makolo, children living without parental care. Ndiye kafukufuku amene anapeza mavuto angapo amene kumalawi kuno nafenso anatifufuza ndipo tikukhudzika ndi mavuto kapena kuti zimene anapeza mkafukufuku amene. Kafukufuku amene anapeza kuti maiko a Africa kuli ana oposa 45 million amene akukhala payo okha popanda chisamaliro cha makolo. Ndipo kuno kwathu ku Malawi maripoti aboma malingana ndi nthambi yona za kafukufuku ndi chiwerengero cha anthu mdziko muno ikutionetsa kuti kuli ana oposa 2,500,000 amene akukhala ndi chisamaliro cha mayi okha. Ndipo tili ndi ana ochuluka amene ali akuyendayenda m'malo osiyanasiyana misika komanso mizinda komanso ngakhale m'maboma ndi malo osiyanasiyana kupemphetsa chithandizo komanso kugwira ntchito ngati ana kuti azipezere okha chisamaliro chifukwa choti akukhala mopanda chisamaliro cha makolo kuno kwathu ku Malawi. Pali zifukwa zambiri zimene kafukufuku amene anapeza kuti zimasiyanitsa ana ndi makolo awo. Pali zifukwa za imfa ya makolo kapena kholo, pali zifukwa zakuti makumina mabanja atha ndipo ana akukhala akusowa chisamaliro cha makolo awo, komanso nthawi zina ngozi zogwa mwadzidzidzi
ngati kusefukira kwa madzi, nkhondo, komanso mwina ng'amba ndi zina zimene zimachepetsa kuthekera kwa makolo kuti athandize asamalire ana awo. Zotsatira zake chifukwa choti ana akusowa chisamaliro cha makolo awo zikupangitsa kuti ana ochuluka ayambe mchitidwe olakwika adakali ang'ono asanadutse zaka 18. Ndipo zina mwa zimene zikutikhudza ife kwathu kuno ku Malawi ndiwakuti ana ochuluka akupezeka kuti akupalamula milandu adakali ang'ono, ena akutumikira umbanda, ena mwina kumaba kumene adakali ana ang'ono chifukwa choti akusakasaka chisamaliro kuti atisamalire okha ngati ana. Tinawo ana amene nanena kale kuti akupempha misika komanso mwina ena amakayamba ntchito adakali ang'ono kuti apeze chisamaliro chawo chochithandiza okha. Tili ndi ana ena amene chifukwa cha kusweka chisamaliro cha makolo kupezeka kuti akuyamba mchitidwe omwa mowa komanso mwina mafala ozunguza bongo adakali ang'ono. Limene ndi vuto lalikulu pakati pathu ngati Malawi, ndipo pakufunika kuchitapo kanthu. Ndi chifukwa cha ripoti limeneli poyang'anira kuti mayiko osiyanasiyana anakhazikitsanso tsiku la pa 15 Meyi chaka chilichonse kuti azilingalira ndi kukambirana nkhani ya kufunika kwa banja ndi kuti kufunika kuti mwana akulire m'banja, akulire mu family setup. Kuno kwathu ku Malawi takhala ndi nthawi yapadera kuyambira mwezi watha wa Meyi kuti magulu osiyanasiyana adindo akambirane zakufunika kuti tione kuti ana amene akukhala pa iwo okha popanda chisamaliro cha makolo titani, udindo wathu ndi otani ngati nzika, udindo wathu ndi otani ngati adindo osiyanasiyana amene malamulo akutipatsa mphamvu yakuti tikhoza kuchitapo kanthu posamalira ana m'dera lathu. Pakali pano kampeni amene akuchitika motsogozera ndi SOS Children's Villages komanso mabungwe ena ngati NGO Coalition on Child Rights, National Youth Network on Climate Change, Citizen Alliance komanso boma limene anduna anatsogolera national event kulilongwe akutsamira kwambiri kuti tiyang'ane zifukwa zimene zikupangitsa kuti ana kwathu kuno ku Malawi azisiyana ndi makolo awo komanso kuti asowe chisamaliro cha makolo awo. Gawo lachiwiri ndakuti tiyang'ane kuopsa kumene kulipo ngati sitichitapo kanthu lero, ngati sitichitapo kanthu panopa poti tisamalire ana amene akusoweka chisamaliro cha makolo awo. Ana amenewa ngati sitasamalira lero pali mavuto ambiri kutsogolo, yoti khala ndi ana kapena nzika zimene kutsogolo azakhala alibe kuthekera kuti athandize pa chitukuko cha dziko, zakhala ndi nzika zimene zilibe kuthekera kozisamalira okha chifukwa kuti mwina alowa m'banja adakali ang'ono akayamba ntchito komanso mwina asiya sukulu chifukwa choti alibe chisamaliro cha makolo. Ndipo tikufunikanso tilingalire njira zofunikira kuti tichite ngati adindo. Ndiye malingana ndi ndondomeko ya dziko lathu lino, kampeni amene akufunanso ayang'ane kuti kodi pamudzi ngati mwana tamuona kuti alibe chisamaliro cha makolo ake titani ngati nzika. Ndi ngati nzika tikupemphedwa kuti tichitepo kanthu pomusamalira, pomupatsa chakudya, pomupatsa malo ogona, pomupatsa chovala komanso pomupatsa uphungu wabwino kuti mwana uja akule m'magawo onse amene amafunikira kuti mwana akule m'magawo anayi amene ndi kuthupi, muzimu, mwaubale komanso munzeru. Tikatero tipanga nzika zabwino zimene tidzathandiza dziko kutsogolo. Ndipo kampeni amene akufunanso atsindikitse kwambiri kunena kuti ndondomeko zonse zimene zilipo zosamalira mwana zigwire ntchito pamodzi. Tili ndi ma victim support unit, tili ndi mafumu, tili ndi achibale komanso tili ndi makomiti osiyanasiyana amene amagwira ntchito yosamalira mwana pamodzi. Komanso ngakhale mundera party A, ngakhale ku district council, kuli social welfare office, kuli ku polisi komanso kuli ku court. Konse kuja ndikuti malamulo anapereka mphamvu kuti azitha kulondoloza nkhani zimene zabwera kuti panena pake pali mwana amene akusoweka chisamaliro cha makolo ake. Tikatero ngati dziko ndikuti tithandizira kuumba ana athu kuti azakhale ndi akhale tsogolo labwino, ngakhale kuti wasowa alibe makolo ake enieni omubereka koma akhale kuti wasamalidwa ndi anthu ndi nzika pofuna kuti akhale tsogolo labwino.
zikomo kwambiri pomvetsera komanso pokhala tcheru kuti kukambirana kwathu kwa msonkhano uno kuunike kwambiri zimene tikhoza kuchita ngati nzika. Zikomo kwambiri. Tathokoza kwambiri amene ndithu ndi Henry Machemba kuchokera ku NGO Coalition on Child Rights. Iwo andiphunzitsira kuliwiro komanso tilandire mkati muno ndithu ndi makosana ochokera ku National Youth Network on Climate Change. Takulandirinso move kulandidwa kwanu. Tiyambe program yathu tsiku la lero ndizokambirana zathu monga mmene mwamva kale Amachemba atifotokozera zimene zili mu ripoti imeneyi. Ndikhulupirira kuti anthu nonse amene mukuonera ku nyumbako kandi pa Facebook kamukuonera pa TV mwatha kudziwa cholinga cha zokambirana zathu tsiku la lero imene ndithu ndi kampeni yomwe inakhazikitsidwa yokhudzana ndi kuti mwana asakule yekha opanda makolo. Ndiye mwina ndiyambe ndi kumeneku Maisi Mwaka kuchokera ndithu ku social welfare Mzimba North. Tifotokozereni kuti malingana ndi kafukufuku yemwe alipatsa Machemba okhudzana ndi ripoti limene linatuluka. Ifeyo ngati anthu aku Mzimba North kapena limene zoti iniyo kuchokera ku nthambi yona za chisamaliro cha anthu ku Mzimba North. Vuto limeneli lakukhudzani motani? Zikomo kwambiri chifukwa cha funso labwino. Ndizoona kunena kuti kuno ku Mzimba North kumene tikuyendera matefu alipo 3 komanso mmodzi timangotengako kachigawo. Tili ndi vuto ndithu la ana amene ali pa pali makolo amene amatha akuyenda kusaka zoti azipezere pa khomopo. Monga kuno ku Mzimba makolo ambiri amapita ku South Africa amene akukasaka kunena kuti apeze zoyenereza pa khomo paja kuwasiyana aja kuti azikhala okhaokha. Ngati pamakhala wachikulire mwina amakhala agogo amene alibe kuthekera kunena kuti akhuza kufufuza zoyenereza kwa ana aja. Komanso kusintha kwa zochitika mu moyo wa anthu, change of lifestyle, zimene zikupangisanso kwambiri chiopsezo pa moyo wa ana athu zimene tikuona muno mu Mzimba. Komanso nkhani ya nkhanza zosiyanasiyana m'mabanja zimenenso zikupangisa nena kuti mwina mabanja azitha, mabanja makolo alekane, ana aja kuwasiya kusowa kolowera. Chifukwa akakhala kuti amayi ndi abambo asiyana ukwati, zimapezeka kuti ana aja amayi akakhala kwa okha, abambo akhala kwa okha. Ndiye kuti mwina abambo amakwatira mkazi wina, mwinanso amayi amakwatiwa. Ana aja amakhala pa chiopsezo pa moyo wawo chifukwa chakuti akusowa chisamaliro kuchoka kwa makolo onse. Komanso kuli nkhani ya ngozi zogwa mwazizizi zimene zimayikaso pa chiopsezo ana athu kuti azitha kulerana pa okhaokha. Komanso ngati tingakumbukire nkhani ya matenda osiyanasiyana, pakatipo tinali ndi nkhani ya COVID-19 imene inayikisa pa chiopsezo kwambiri ana athu, chifukwa chonena kuti ngati mungakumbukire masukulu anayimitsidwa, ana samapita ku sukulu.
nde ana ngati sakupita ku sukulu kusonyeza kuti alibe chochita chimene timaso kwambiri ana aja kulowerera. Komanso kutukuka, chitukuko chimabweresa zochitika zosiyanasiyana pa ana athu. Tingati tione kumbuyo kumwina nthawi zambiri makolo ndi amene amuna abambo ndi amene amagwira ntchito, koma panopa timanena kuti amayi abambo amagwira ntchito mabizinesi, kutukuka kudera zimayikaso ana athu pachiopsezo chifukwa choti makolo amakhala akutangwanika akufufuza kunena kuti kodi pakhomo pano tidya chani. Ana aja amapezeka kuti nthawi yayitali akumakhala okha chifukwa choti amayi apita ku bizinesi, amayi apita ku ntchito, abambo apita ku bizinesi apenanso apita ku ntchito. Nde zimapezeka kunena kuti ana aja akuma skills zikusowekera chifukwa chonena kuti mwina nthawi zambiri timakhala tili bize kusaka tulonena kuti kodi tidya chani, nde timayiwala unena kuti ndifenso adindo kuti tiyang'anire ana athu. Komanso tikuona kuti kuchepekedwa kwa kugwirizana pakati pa achibale, munthu ndi m'bale wake sakumvana bwinobwino, sakugwirizana bwinobwino. Ndeulo ataona kuti mwana wa mchimwene wanga, mwana wa mchemwali wanga akuvutika, pamakhala ochepa amene amatengapo gawo. Nde tikuona kuti zonsezi zimapangisa kunena kuti ana azikhala akukula pa iwo okha. Zikomo kwambiri. Tathokoza kwambiri chifukwa chofotokoza bwino, koma malingana ndi mmene mwafotokozeramo ine ndingofuna ndidziwe kunena kuti ana omwe akukula okha opanda chisamaliro cha makolo ngati mmene mwafotokozera ndi mavuto anji omwe mukuona kuti amakumana nawo omwe akusokoneza kakulidwe kawo kabwino. Zikomo kwambiri. Ana amene akukula pa okha chifukwa cha zimene ndafotokoza pali zambiri zimene amakumana nazo. Zina mwa izo ndikunena kuti anawo amapezeka kuti akulera ana okhaokha kopanda wamkulu oti akuza kuwaunikira akuwayang'anira. Komanso ana otero ndikwa pafupi kuti azembesedwe child trafficking chifukwa choti palibe amene akuwayang'anira. Komanso ana ena ndi amene tikuwaona kuti amatha akuyendayenda m'misewu, street connected children, chifukwa chonena kuti mwina aona kuti abambo palibe, amayi palibe owayang'anira, ndamaona ngati kwabwino kuti angayende iwowo ndi kumsewu, ena kumagona mumsikamu. Komanso pali ana ena chifukwa cha kusagwirizana pakati pa achibale, timapezeka kuti tikuwathamangisira kuti apite kuma institutions kolerera ana, malo olererako ana, child care institutions, kupangira unena kuti anangatitani kuti mwana mwina timpulumuseko, amapezeka kuti mwina tampitisa ku orphanage. Komanso pali ana ena amene chifukwa cha mavuto amene akudusamo amatha kupalamula, ena kutenga mimba msanga asanakhwime, ena kulowa mbanja kumene. Mwa zina zimene ndingafotokoze kuti ana oterowa ndi zimene amakumana nazo. Ndiyeno mnafotokoza poneranso kuti chiwerengero chikuchuluka cha ana omwe akukula okha opanda bambo, mwina ena akukula ndi mayi okha. Tifotokozereni kuneranso kuti mwina ku social welfare akabwera ana kusadandaula kapena makolo awo mwina tiyerekeze kuti amayi abwera kusadandaula kuti iwowa akuvutika kusowa chisamaliro, inuyo ku social welfare ako mumawathandiza motani akabwera ndi mavuto ngati amenewo? Akakhala kuti abwera ku office kwathu ya social welfare pali zambiri zimene ana amenewa timathandizira. Choyambirira tinene ku mudzi komweko tikugwira ntchito ndi tili ndi atetezi ana amene akutithandizira kuwalumikizisa ana amenewa kudzera ku mabungwe amene ali kumudzi, ma community based organizations. Komanso ngati boma timagwira ntchito zothandizira makomo amene akulera ana, monga pali mtukula pakhomo, pali nkhani za public works, pali nkhani za mavesero, ndi maprograms okhaokha amene tifuna kuti tilimbikise makomo kuti akhale ndi kuthekera konena kuti azitha kuwathandiza ana. Tikunena kuti mwina makomo amalephera kulerera ana, achibale amalephera chifukwa cha kusowekera. Nde tikatenga maprograms ngati amene wawa ndi maprograms amodzi amene angathandizire unena kuti makomo akhale otukuka ndipo azitha kupeza zosowekera za pakhomo. Komanso timayesesa unena kuti ana amene akusowekera chisamaliro tikhale ndi ndondomeko imene timanena kuti case management, kuti tiapeze ana amenewo kuti tigwire nawo ntchito makomo tikathandize. Zina mwa zomwe ndingafotokoze ndi maprograms ngati amenewo.
zikomo kwambiri. Tathokoza kwambiri. Amene ndithu ndi Mayi Helen Simwaga amene ndithu ndi District Social Affairs Officer kuchokera ndithu ku Mzimba North, amene ndithu atifotokozera zambiri zokhuzana ndi nthambi imeneyi yoona za chisamaliro cha ana komanso cha anthu kuno ku Mzimba North akuchita, komanso atifotokozera mavuto omwe anthuwa akukumana nawo. Ndiyetu ndingokukumbutsani kunena zokuti samafera pakomo chifukwa cha udolo samafera pakomo bogana manyazi amangosowa mpaka ngochenjera kodi mudamuona mpaka aragona mapasa akujwala malungo kodi mudamuona akuyenda benda jona ngochenjera omwe wadutsa mpaka amadziwa eka akavulala amalirira mkwati jona ngochenjera mpaka samafera pakomo chifukwa cha udolo samafera pakomo bogana manyazi amangosowa mpaka ngochenjera ndala wa kulilongwe
akafuna mkazi amawalira kutyolo omwe somudziwa Jona ngochenjera mpaka wakuplantaya akasowa kasitomala amalowera kupoto kukakwatiwa Jona ngochenjera mpaka samafera pakomo chifukwa cha udolo samafera pakomo Anyway, what is your number, mother? Mwana kukhala ndi choncho Majembwiye kukhala ndi choncho Anaosidwa Obanda mai Dona guarera guanti matere Anaosidwa
Uganda maiwo Zona kualera kwa kimateri Asamaleni ana masi Musa watemele manja ana masi chimene tikupitiriza ndithu zokambirana zathu zomwe tinazo tsiku la lero zokhuzana ndithu ndi bungwe lija la SOS amene ndithu akupanga kampeni yomwe akunena zokuti no child should grow up alone kapena kunena zokuti mwana asakule yekha. Ndiye zokambirana zimenezi zikuchitikira kuno kunzuzu ku St John of God. Ngati mmene nafotokozera kunena zokuti tikhala tikutsegulaso malaini athu komanso kumva ndemanga kuchokera ndithu kwa anthu amene ali mkati muno. Musewale kuti zonsezi zikufikani ndi thandizo lochokera ku bungwe limeneli la SOS. Nava ndithu Mai Helen Simwaga akufotokozapo mmene ndithu vuto limeneli lakhudziranso Mzimba North. Ndipo tengero onena zokuti kawiri anthu amene amapita ndithu ku nthambi ya boma ya social welfare ukadandaula amakhala anthu omwe akuchokera m'madera osiyanasiyana. Madera amenemu amakhalanso kunena zoti maderamo muli amfumu kapena atsogoleri omwe akuatsogolera. Ndiye tifuna tingova kuchokera ndithu kwa Mlumuzana Elton Zipa Shimaliro omwe ndithu akuchokera dera lija la Shoma kuti malingana ndi kafukufuku emwe afotokoza komanso malingana ndi zimene afotokoza Helen Simwaga kuchokera ku social welfare. Inuyo mwina ngati amfumu mukupangapo zotani pothana ndi mavuto ngati amenewa? Zikomo kwambiri. Ifeyo ngati amfumu madera osiyanasiyana kumudzi tikuyesetsa kukhala nawo anthu mudzi pafupi komanso kukhala ndi makomiti a child protection osiyanasiyana kudzera mabungwe ngati SOS komanso anzathu a child protection ngati social welfare CIO osewo kudzera mwayo timakhala kuti tikulumikizana nawo tsiku ndi tsiku posamalana athu kuti akule ndi moyo wabwino. Shabwino ndiyeno ana ena omwe akukula okha opanda chisamaliro cha anthu oyandikana nawo akumakhala ndi udindo otani komanso inu ngati amfumu mumatenga udindo otani poonetsetsa kuti anawa akuthandizidwa mokwanira? Ana omwe akukula okha ndi moyandikana ndi anthu amene owazungulira timagwirana nawo manja tonse limodzi poonetsetsa kuti akugona pabwino komanso akudya zakudya zoyenerera ali ndi nyumba yabwino komanso akupita ku sukulu tsiku ndi tsiku. Ngati pali vuto kuti sakupita ku sukulu timapita kukakumana nawo. Ngati zativuta tikakhazika pasi timakumananso ndi a social welfare or SOS kuti atithandizire ndithu. Shabwino ndiye inu ngati amfumu mukuona kuti kutha kwa mabanja kukusokoneza bwanji kakulidwe kabwino ka anawa? Kutha kwa mabanja kukusokoneza kwambiri kakulidwe ka anawa chifukwa samapita ku sukulu komanso amapezeka kuti akukwatiwa nthawi yawo isanakwane komanso amapezeka kuti akuyamba ntchito zosayenera zoposa msinkhu wawo chifukwa cha kutha kwa mabanja. Ndiye vuto limene ndi lalikulu kwambiri makamaka kumudzi makamaka chifukwa cha umphawi tini mavuto akulu kwambiri. Tiyerekeze ngati anzathu amene amatenga alimi kuchoka mmalo osiyanasiyana amati akabwera nawo kumudzi m'midzimu amangoti akawalimira basi kwasiya osasamalaso yayi ndithu. Shabwino ndiye tikati tipite dera lanu la kuchoma vuto limeneli ndi lokula bwanji? Kuchoma vuto limeneli ndi lalikulu kwambiri chifukwa choma ndi dera lalikulu kwambiri ndiye mavuto amene watikhudza kwambiri ndipo liliko kwa basi madera osiyanasiyana komanso pali anzathu amene amakhala ndi mwina ali ndi zoyimbayimba ngati mabala nawonso akukolezera mchitidwe umenewo chifukwa amatha kusegula mabala amuna 6 o'clock ya mamalo 5 o'clock amakhapezeka kuti asegula kale komanso
nthawi yotsekera amatha kuchezera mpaka na mwina mamawa. Nde pali masukulu ena ndoyandikana ndi mabala, nde vuto limene limatikhudza kwambiri. Ndiye mukupanga zotani pothana ndi vutoli? Pothana ndi vuto limeneli timayesetsa kukhala nawo pansi anzathu ana amene ali oyandikana ndi ana amenewa, komanso timathamangira kwa SOS komanso kwa social welfare, komanso tili ndi mabungwe osiyanasiyana m'mamidzi mamene timakumana nawo tsiku ndi tsiku, mwina pa wiki kamodzi olo pa mwezi kamodzi, kuti tizikhala tikuphunzitsana nawo za kukula bwino kwa ana kuti akule bwino mabanja mwawo. Komanso tikakhala nawo limodzi kuti mabanja asamangotha chisawawa popanda zinthu zopanda pake, mwina chifukwa cha mowa, mwina chifukwa cha umphawi, mwinanso chifukwa chongoti angomenyana pang'ono basi kuthesa banja. Ndi timakhala nawo pasi kumalangiza tsiku ndi tsiku kuti mabanja asamathe mopanda pake komanso mosakambirana. Ndi timatha kukhala nawo pasi kuti talumikizitse limodzi kuti ayambenso anawo kupita ku sukulu. Chabwino, tathokoza kwambiri. Ngati mmene nafotokozera kuneyazo kuti titsegula malaini athu nthawi ikakwana kuti inu muthe kuchitirapo ndemanga, mukhoza kufunsa funso lina lililonse limene muli nazo pa zokambirana zathu za tsiku la lero. Komanso inu nonse amene muli mkati muno, ngati muli ndi mafunso mukhoza kuyamba kulemberatu, tikatsegula ndithu tikapereka mwayi inu muthe kutero. Komanso amene mukutionera kuchokera pa tsamba lathu la Facebook la Mibawa, nanunso mukhoza ndithu kulemba funso lanu pa tsamba limenelo, ife tikuwerengerani kuti akuluakulu amenewa akuyankheni. Ndiye amenewa ndithu anali Mulumuzana Elton Zipa Chimaliro kuchokera dera lija la Shoma. Monga amene mukudziwa kunena zoti nthawi zambiri kawirikawiri nkhani zimenezi zikakhoti zachoka kumudzi, zachoka ku social welfare, kumene zimakathera kawirikawiri ndi ku polisi. Ndiye pakana ipano tifuna timve kuchokera kwa Assistant Superintendent Addison Mapanda omwe ndithu achokera ku Mzuzu Polisi kuti atifotokozere kuti kodi mavuto ngati amenewa kapena zoti nkhani ngati imene iyi ikabwera ku polisi amapanda mumawathandiza motani anthuwa? Zikomo kwambiri. Nkhani ngati imene zikabwera ku polisi ife ana amenewo timathandiza. Choyambirira timadziwa kuti ana amenewo malinga ndi malamulo a dziko lino ndiwoyenera kutetezedwa. Chifukwa ife ntchito yathu ya polisi ndikupereka chitetezo komanso kuona kuti ufulu wa ana usakuphwanyidwa. Ndiye pamene abwera ku ofesi timalandira thandizo moyenera. Choyambirira chomwe timachita ndi kumva nkhaniyo mmene nkhanza imene achitika. Khala mulandu. Ndeti kana kuti ndikothekera kuti titha kuitana makoka kambirana nawo timapanga summon kuitanisa ku polisi ku office ya victim support. Fa ku office ya polisi tini nthambi ya community policing imene muli victim support imene maona nkhani zokhuzana ndi nkhanza. Komanso ti office yomwe ya community policing iliso ndi nthambi ine child protection imene imakhuzana ndi kuchitira ana nkhanza kuti ikathe kuthandizira kuti ana akatetezedwe. Komanso timaonanso za mgwirizano wathu ndi stakeholders zosiyanasiyana komanso zokuthesa umbanda komanso kuona kuti chitetezo cha madera chikukhala bwanji kuzeranso ku nthambi yathu ya community policing yomweyo. Ndi ana amene akafika ku polisiko timayitana njira imeneyo makolo wawo kapena akhuzidwa ndi nkhani imeneyo. Ndiye tipokambirana nawo anthuwo akabwera tikaona kuti nkhani imeneyo ndiyofunika kuti tisegule mlandu oti pa negligent imene makolo kapena adindo amene ayenera kuthandizana nawo ayenera kuchitapo timasegula mlandu. Kapena apapa tikambirane nawo tiapase advice. Faso ntchito inanso imene timachita kwambiri makamakaso ku office ya victim support tupanga advisor lero kuona kuti makolo akalangizidwe amene adindo akalangizidwe akasinthe machitidwe awo. Koma apirikana kuti apapa sikuchitira mwina zikukhala zikuvuta-vutabe mwina makolo is not willing kuti ikathandize anawo timathaso kuwatumiza ku khoti kuti khoti ikathandizepo ndikuona kuti munthu ameneyo kapena ana amenewo athandizidwa bwanji kuti akakhale ndi moyo wabwino komanso iwo akakhale muchitetezo chokwanira. Chabwino, ndiye milandu ngati imeneyo ku Mzuzu Polisi ndiyochuluka bwanji? Milandu ngati imeneyi
imachulukira kwambiri, imabwera ndithu yochuluka. Chifukwa ngati office ya victim support kumwena pamwezi timatha kukhalira ndi milandu, jena milandu yonse ikayiphatikiza pamwezi imatha kukhala 40 to 60 range yake imene. Kwamaona kuti milandu yofuna chithandizo cha ana ngakhale family imatha kukwana 20 chakuti pamwezi umodzi. Kusenza kuti vuto limene lili lalikulu kwambiri ndithu, andilofika kuti kutengapo mbali lalikulu kuti anthu amene akafikiridwe komanso akathandizidwe kuti anawa akatetezedwe. Chabwino ndiye ndolaolo timapanga samoni amene akwadandaulira kuti azibambo akulephera kuthandiza nawo kuti abwere ku victim support. Ndiye timaona munthu uja utapanga interview kuona kuti chifukwa chani munthu akulephera kuthandiza, kuti akulephera kuthandiza chifukwa kuti munthu ndiosowa kapena akuchitira dalabe kuti anawo azivutika. Ndiye tikaona kuti munthu uja ndiosowa timatha kumulangiza zimene akuchita kuti ana ake azipeza chithandizo chokwanira kuchokera kwa iyocho. Koma kuti akuchita dala ndi pamene pamabwera mlanduwo. Chifukwa pali mlandu wa negligent imene ngati mosusana ndi gawo 165 ya malamulo a dziko lino imene manena kuti munthu aliyense anayopanga kupereka chithandizo kwa ana ake ndiye ngati akulephera amene yotha kumsegulira mlandu. Koma tikaona kuti munanga watipanga ashuwa kuti ana wandiza athandiza amene mwandilangiza mwina samadziwa timampasa mpata kuti zikusintha ndiye timapanga follow up nkhani yathuyo tione kuti zikukhala bwanji ngati akusintha. Kwa kuti akupitirizabe timatumiza ku khoti kuti akhoti mwina atakapanga njira inaso kuti munthu amene azipereka ngati momiziridwa tsopano chifukwa zathuzo zimakhala zokambirana. inu mumadziwa bwanji kuti kholo ili labwerali abambowa awawa achitopangira dala usanthandiza mwanayi awawa ndizoona kuti akuvutikadi? Nthawi zambiri timaona ndi zinthu zimene ali nazo chifukwa ngati adandaula ali akazi wawo kapena mayi awo anawo amaziwa zimene abambo ali nazo pa nyumba pawo. Zimene ziyaso zimatipangisa kuti tiziwe kuti zimene ali nawo abambowa ali ndi kuthekerapo. Chifukwa munthu aliyense malinga ndi mmene ali nazo zinthu zimene zomuyenereza timaziwa kuti mmene akuthandizira anawa akuyesesa koma uyuyu akukanika chifukwa zimene ali nazo ndimene anawo chithandizo zimene akulandira sichikugwirizana ndi zimene munthu ali nazo. Imakhanga proportion malinga ndi zimene munthu alili. Ndiye timaziwa kuti uyu akuchitira dala uyu sakuchitira dala komanso uyu ngofuna lamulo ligwirepo ntchito kuti anawa athandizidwe. Komanso anthu ena ake ndi mtima woti azilephera kuthandiza anawo pomwe ali ndi udindo otero akathe kutengerapo chisazo chabwino kuti anako kabereka uzithatsa kuwathandiza mungamene mungafunire. Ndiye mayi Mwaga anafotokozapo kuti chiwerengero cha ana omwe akukhala okha opanda mwina chisamaliro chabwino ndi chochuluka mwina pafupifupi 31,000 kuno ku Mzimba North. Ana amene wawa akabwera kuti achitidwa nkhanza m'madera omwe akukhala ku polisiku anawa mumawathandiza motani kuti ufulu wawo uoneke? Zikomo kwambiri amene wana akabwera ku polisi ife timathandiza mokwanira ndithu kuti adziwe kuti asankha department yabwino ya polisi kuti akandaule vuto lawo. Choyambirira timaona mtundu wa nkhanza umene ana achachitiridwa. Chifukwa nkhanza zilipo magulu angapo. Pali nkhanza okhuza yapakhungu muchizungu amati physical, pali nkhanza okhuza ndi kugonana imene amati sexual, pali nkhanza okhuza ndi kulephera kusamalira ana yani girietija, komanso pali nkhanza ena yokhuza ndi emotional imene imakhuzana ya maganizo. Ndiye pakakhala nkhanza kuti yachitikirayo akabwera kutiuza timaziwa kuti iyo ni nkhanza yokhuza ndi kugonana kapenanso yapakhungu. Ikatero choncho choyambirira timamutenga mwana kuntumiza kuchipatala kuti achipatala akamuone kuti munthu yodi wachitira nkhanza imene apanga ndiyo tani. Tekezo kuti munthu ndiyokhuza nkhanza yapakhungu. Ndiye nkhanza yapakhungu ija ili magawo osiyanasiyana milandu imene imatha kusegula malingananso ndi nkhanza imene yachitika. Tilekeze kuti munake nkhanza mpanga mwina wangokhala ndi mascratches ochepa pathupi timatha kusegula mlandu wa common assault umene uli mlandu wang'ono kwambiri akudiso ndi gravity imene yawavulalira munthu. Ngati mlandu mwinake amuvulaza mwina akutika kuti thupi mwina ndotupa kapena ndorani koma uli wavulala kwambiri timasegula assault occasioning actual bodily harm umene soli mlandu wina okhuzananso ndi nkhanza yapakhungu omweyo. Komanso pali mlandu wina mwinake amuvulaza mwina ali ndi open wound timasegula anilofundi oso uli mlandu wina aso okhuzananso ndi nkhanza omweyo. Komanso pamoja kuti mwina kamvulaza kwambiri mwina mutchola mkono kapena mwendo kapena yakachichoka kuti imene chocho sizagwiranso ntchito ngati imene chimakhalira kalekale ngati pali permanent disfigurement timasegula grievous harm mlandu wonse umenewo. Enanso mwina aonjezanso mwana pana amupheratu ndikuti imeneyo ndi mada imene ndi yapakhungu yokhuza imenezo nkhanza zimenezo. Komanso timatha kusegula ikakhalanso yokhuza ndi kugonana kapita kuchipatala amatiuza chipatala amene mwana yakuoneka kuti amugona titha kusegula kugonana ndi mwana wang'ono. Komanso mwina wake kuchipatala kuti sanagonane ndi mwina wake amangomusweresa maliseche akeyo titha kusegulanso indecent assault. Soneza kuti milandu ndi yachikhalire. Ikakhala milandu yokhuza ndi ya maganizo mwina wake akumutukwana mwana uja titha kusegulanso use of insulting language wonse ni mlandu umene tingati usegula umenewo. Ndiyenso pali mlandu wokhuzana kuti utayira kulephera kuthandiza mwanayo ngati child negligence tisasegulanso negligence imweyo ndi mlandu pawokha usikususana ndi gawo 165 ya malamulo a dziko lino.
ndimene timathandizira nawo chika kuti mwana pamene wabwera kuzadandaula kuti wakidwa nkhaza tisatire tiyenera kumthandiza moyenerera kuti pochoka akakhala otetezeka. Chabwino tathokoza kwambiri Assistant Superintendent Mapanda kuchokera ndithu ku Mzuzu Police. Mwina ndisanapatsire Haoship Kachipande a social welfare mwina mukhoza kuti muli ndizonjezera pa zimene afotokozazi. Zikomo kwambiri ndifuna ndingonjezerapo pa nkhani ya child maintenance. Ndinakumvani mukufunsa nena kuti mumadziwa bwanji kunena kuti mwina munthu uyu akupanga mwadala osathandiza mwana. Then mafuna ndonjezere nena kuti a social welfare timagwira limodzi ntchito ndi anzathu aku polisi komanso aku khoti ponena kuti department yathu imapasidwa role yonena kuti ikafufuze abambo amene kapena ndene kuti kholo limene likulephera kuthandiza mwana. Nde mukufufuza muja report imene ituluse ndi imene imapanga guide a khoti kunena kuti angapereke lamulo chigamulo cha mtundu wanji kwa kholo limene likunyalanyaza kusamala mwana. Then mafuna kuti ndiwonjezere neno tikafukufuku amapangidwa ammakomomo timayendamo ndithu kukafufuza kuti kodi abambowa ndikusauka kapena ndikunyalanyaza chabe kupangira kunena kuti akamapanga za milandu zimene akufotokoza anzathu aku polisi ziyende bwinobwino kuti mwanayo athandizidwe. Zikomo kwambiri pamene mafuna ndiwonjezere. Tathokoza kwambiri. Ndikhonera zilitamva zimene ndithu a social welfare akuchita komanso a polisi akuchita. Zikuoneka kuti anthu akugwirira ntchito limodzi makamaka pofuna kuonetsetsa kuti ana akukula ndi chisamaliro chabwino. Ndiyetu popitirira ngati mene anafotokozera ndithu Assistant Superintendent Mapanda komanso Maisi Mwaka afotokozapo ndithu zokhuzana ndithu ndi kukhoti kuti akafufuza zonse iwowa ndithu zikakhoti zawakanika nkhanija imakafika kukhoti. Haoship Kachipande tifotokozereni kunena zokuti malamulo amati chani mwina choyambirira pa zakakulidwe kabwino ka mwana. Zikomo kwambiri. Malamulo athu a Malawi amapereka udindo kwa makolo amene alera mwana abereka mwana uja. Makolo aja kuti mwana uja amulere ampasi zofunikira zonse mpaka natani akule. Komano pamakhala zifukwa zosiyana-siyana. Pena mwina umphawi, pena mwina umasiye, komanso mwina kusathekera kumene. Kuti kholo inde ndi kholo inde komano lilibe kuthekera kwa mwana uja. Pa malamulo athu a Malawi achibale akubanjekera nawonso amakhaso ndi udindo thandiza mwana amene uja kuti mwana uja akule chani akule bwino. Kupatula konso akubanjaja lamuloso limapitirira ndithu kuti so winanso wa apo zika ili apo yaona kuti mwana yakuvutika aliso ndi udindo kulera mwana uti mwana amene uja. Mmapita ku office ya social welfare kubwera ku khoti kuti iyayi ineyo ndithu mwana yafa ndimutani ndimpase umoyo wabwino timati foresight pa chizungu. Akhoti timamutenga munthu uja kumuyesa kuti kodi ali ndi kuthekera kuti mwana angakamulere bwino zikakhala choncho akhoti pa malamulo timampasa udindo kuti iyayi abambo ndi amayi inu mwanayo kamutanini kamulereni mumpase umoyo wabwino. Kupatula konso kwa anthu ngati amenewa malamulo samapitira unena kuti paliso mabungwe melili ngati sosi lafiki mabungwe ngati amenewanso aliso ndi chidi kuleraso ana ovutika. Malamulo samalola unena kuti iyayi ngati pala ana ovutika mamidzi mwathu muja mabungwe ngati amenewawa kudzera office ya social welfare kubwera ku khoti ife akhoti tikaunikira bwinobwino timapaso ta udindo la mwanayu mpaseni zofunikira kuti mwanayo akule bwino. Si mabungwe wokhayi komanso boma lathu la Malawi boma lililonse lili ndi udindo kuzika ku anthu okhala mu dziko limene lija kuti anthu ake mu dziko muja akhale ndi zowayenereza kuti akhale ndi moyo wabwino. Nde boma lija limapanga ngati malo timati ma safety homes koma masungirako ana amene ovutika amene osowedwa ndi ana amene aja boma limatha kwatani kumathandiza ndimene lili malamulo a Malawi. Kupatulanso aposo pamakhala anthu ena onena kuti ali ndi kuthekera akufuna mwana uja amutenge ngati ndi wawo amulere. Malamulo samawataniso amalola timati adoption. Ena mapangira amo muno Malawi ena mapangira uthoto ochokera kunja
amati chachikulu kuti mwana uja apeze umoyo wabwino, akule azakaenda kuthekera mtsogolo kukhala nzika yabwino. Malamulo amapasa kuti mwanayu muleleni, limene malamulo amafotokozera kuti mwana aliyense akule bwino. Mmene ndafotokozera apa mndena kuti udindo olera mwana kupatulako kholo ndo awina aliyense, kuyambira komwe mwana uja akukhala kandi kumipingo, mafumu, mabungwe, boma limene osewa tosefe tena kugwirana manja kuti mwana uja akule ndi moyo wabwino, zakhale nzika yabwino komanso ndi kuthekera pa moyo wake, limene malamulo amafotokozera mwachonchi. Zikomo. Chabwino, haoshipi ngati mmene mwafotokozapo ndithu zokhudzana ndi malamulo omwe alipo oteteza ana. Inde malamulo amufotokoza momveka bwino. Ndikhulenso nena zoti anthu omwe akuonera komanso omwe ali mkati muno awamva bwino malamulo amenewa. Koma ine ndi funso kunena zokuti malamulo ndi awo alipo, koma nchifukwa chani ana akupitirizabe kukumana ndi nkhanza zosiyanasiyana m'dziko muno? Zikomo kwambiri. Anawa amakumana ndi nkhanza pa zifukwa zosiyanasiyana. Choyamba pena amakhala makolo obereka ana aja amakhala kuti chidwi alibe, kapena mwina kunyalanyaza, nkhanza chabe, nkana ana amene wakutani akuvutika. Komanso penanso kumakhalanso kusadziwa. Anthu komwe okhala mwana uja mdera lija samadziwa ndondomeko na kuti zikakhala chonchi kodi ife ngati anthu adera lino tukhala ndi mwana tindi udindo wanji, tingayende ndondomeko yanji kuti mwana timutani titengepo gawo kulera mwana ameneyo. Chabwino, ndiye assistant superintendent Mapanda anafotokozapo nena zokuti mwana omwe akukhala yekha olo mwana wina aliyense akachitidwa nkhanza kazogonana apolisi akakhotiza akanika zimafika ndithu kumeneko ku khoti. Anthu ambiri amadandaula nena zokuti ku khoti kwinde mumalandira milandu yochuluka zedi yokhudzana ndi ana mwina kugwiriridwa, kukamizidwa, kugonedwa, komano nkhani chikakhoti ili ku khotiku mathedwe yake samoneka bwinobwino. Ena oti mwina anthu ali ndi umbononse amapezeka zoti akuwaona oti anthu aja kuyenda ngati mfulu, mwana ochitidwa nkhanza ujaso akukhala mwa mantha malomo oti alandire ndithu ufulu wake. Pamenepa tinene zoti zimayenda bwanji ku khotiku? Ife ku khoti kupanga chiganizo chathu zimatengera ndi zomwe inu mwatibweretsera umboni. Komanso malamulo akuti bwanji. Chifukwa kuti ngapange ife a khoti tena kuloza lamulo kuti lamulo pachomwe abweretsa chija likuti bwanji. Akhoti pa nkhani ya mwana timayikapo chidwi kwambiri kuti mwana uja ndithu pange chiganizo chothandiza ndani mwana amene uja. Nkhanza iliyonse yachitikira mwana ngati akhoti pa malamulo pamakhala chilango chake. Ngati mwana wagwiriridwa nkhani kabwera ku khoti, perekera umboni wonse ku khoti, akhoti amamanga wapanga chinthu chiti chimene chija. Komanso kumakolo amene uti ali ndi kuthekera kolera mwana uja, komanso mwina akunyalanyaza udindo wawo kulera mwana uja, pali malamulo na kuti makolo amene ajawo ayina kuti atani alangidwe faya kunyalanyaza kwawo. Kupitiranso aposo amakhoti ona kuti ena mwina banja latha timatengapo gawo nena kuti ngakhale ife akhoti banja limene tikulithesa chonchi kodi ana amenewa akula bwanji, aleredwa bwanji. Tampasa udindo okhala ndi mwana uja mwina mbali inaso ija timalamula kuti iyayi mwanayo khala ndi amayi, koma abambo mwina pamwezi mwina muzipangako chakuti, sukulu ya mwana mwina izenda mwakuti. Timayikapo ndondomeko ndituti makolo akakhala kusiyana koma ana aja aleredwe chani, aleredwe bwino. Chabwino, pamene pamafotokoza kunena zokuti akakhonera zoti mwina ana aja sakuleredwa bwino, kuti mwina kholo lina sili kuwathandiza mumaonetsetsa kunena zoti ana aja aleredwe bwino. Tifotokozereni kunena zokuti mwina azimayi akakhoti abwera kuti abambo wa ku polisi analonjeza kunena zoti azipereka chisamaliro, nkhani ija afika ku khoti koma azimayi uja akuvutika yekha opanda chisamaliro kuchokera kwa bambo anawo. Bambo yemwe akulephera kusamalira ana akewa amatha kulandira chilango chotani, kapena ino akhoti mumanthandiza nzimayi yomotani poonetsetsa kuti ufulu wake uyende bwino? Mmene ndakapita kale kumambira na kuti malamulo a Malawi amapereka udindo kwa makolo onse awiri kulera mwana uja. Ngati kholo limodzi likunyalanyaza kulera mwana uja akafika nzimayi ku khoti kandi nzibambo, chifukwa suti amakhala nzimayi zibambo yekha, ife amati
kuthekera kumakhala kwa makolo onse awiri pena mwina nzibambo jalibe kuthekera maya ndi chani ali ndi kuthekera ife akhoti timayikapo ndondomeko kuti mwana ameneyu muzilipira mwakuti kuno kukhoti sikulu ya mwana ameneyu iziyenda mwakuti komanso zosowa za mwana zonse muzipanga mwakuti kuno kukhoti ndiye akapanda kupanga zimene zija umakhala uli ndi ngongole ndi khoti mwezi uja tatipeka 20,000 simukupereka ife timawerengera mwajomba miyezi ingati kandi 3 kandi 4 timalemba chikalata chokukumbutsani mubwere ku khoti mutifotokozere zifo zomwe ino simukutani simukutsatira zomwe khoti natani linagamula mukakamva mbali yanu kuti ndizomveka mwina munthu amadwala panaye mavuto ena timampasa mwayi kuti akasake ndalama atibweretsere ku khoti komanso mwina aona kuti munthu uja ndithu kungokhala kungoderera khoti kunyalanyaza timatha kwa mulanda katundu kugulitsa ndalama ipite kwa ndani kwa mwana amene khoti natani linalamulira kupatulanso aposo umatha kupita ku ndende kwa chaka chimodzi chifukwa chonyalanyaza kulera chani kulera mwana izi zimakhala ndikuona kuti zomwe tagamula khoti aliyense azizitani azizitsatira malamulo ake zikomo tathokoza kwambiri amene ndithu anali Haoship Kachipande kuchokera ndithu ku Mzuzu Child Justice Magistrate Court omwe atifotokozera zambiri zokhuzana ndi malamulo kuti akuti chani makamaka poonetsetsa kuti ana akule bwino ndi chisamaliro chokwanira komanso iwo atifotokozerapo udindo umenewo amaonetsetsa kunena zoti makolo anawo kapena anthu omwe achitidwa nkhanza anawo aonetsetsonera zokuti ufulu wawo woyenda bwino komanso chigamulo chikuyenda bwino ndithu pakakhoti pali umboni wonse ochuluka ngati mena fotokozera kunena zoti tili pano chifukwa cha bungwe limeneli la SOS Children's Villages Mzuzu program amene ndithu akutipatsira program imeneyi pano pa Mibawa Television ndiye mongokukumbutsani nonse amene muli ndi mafunso posayidwa pompatitse gramma line yathu kuti muchite ndemanga komanso inu nonse amene muli mkati muno tikupatsaninso ni mwayi oti muthe kufunsa mafunso omwe muli nawo pa nkhani zimene akuluakuluwa afotokoza tipite kumeneko a George Kondowe Programs Director wa SOS Mzuzu program afotokozapo komanso tili pano chifukwa cha bungwe lanu limene ndithu likupanga kampeni yoonetsetsa kuti mwana asakule yekha mopanda chisamaliro chokwanira inuyo kuti muyambe kampeni imeneyi munaona chani makamaka zikomo kwambiri moderator ndi tonse amene tili muno kwambiri tikuyang'ananso dziko lathu kumene likulowera panopa tikudziwa tonse kuti dziko tapanga plan ya 2063 tikuti mu chaka cha 2063 tizafike pati ndipo tayika ndondomeko zosiyanasiyana tikayang'ana zimenezo tiona kuti kuzafika nthawi imeneyi ambiri amene azakhale kuti ali ndi moyo oti azayendese za dziko lino ndi amene tunati ndi anali panopa ambiri mwa iwo azakhala kuti ndi 40 years and above muzaka zimenezo ndiye ngati pakadali panopa kukupezeka ana oti sakukula ndi chisamaliro choyenerera ndiye kuti sitimanga malawi amene tikumfuna mu plani yathu ija ndiye ife tinaona kuti nzofunikira kwambiri kuti vuto limeneli tilivomereze ngati mmene afotokoza anzanga ngati dziko komanso ngati kuno kunzimba kuti vuto lilipo tione zovuta zosamwisa zimene zafotokozedwa komanso tonse pamodzi tiyambe kuunika chimodzimodzi kuti tingagwirane manja motani kuti mwina ana amenewa apezeke kuti tayamba kuwasamalira tikayang'ana makafukufuku ena malinga ndi ndondomeko imene imayang'ana za ana amene ali pa chiopsezo kuno ku Malawi imene kuti unikira kuti ana okwanira pafupifupi 1.5 million akukhala opanda makolo chisamaliro cha makolo pafupifupi 2.5 million ana akukhala ndi mayi okha bambo kulibe ndipo ana pafupifupi 180,000 akukhala ndi bambo wokha mutha kuona kuti magawo amenewo ndiye kuti mwana akusowa chisamaliro in one way or the other zimene zikapitilira
zitipangisa kuti kumene tikupitako plan ndakamba ija mwina Malawi singazakwanilise, chifukwa amene azayendese dziko lino ndi ana omwewa amene panopa tunena kuti akusowa chisamaliro. So tinaona kuti ngati dera ngati district ya Mzimba titakambira napo nkhani imeneyi ndikuona kuti ifeyo amipingo akuboma ndi mabungwe osiyanasiyana tingagwirana manja zotani kuti mwina zinthu zina zitasinthako pang'ono kuti ana athuwa akamakula apeze moyo woyenerera kuti iwowo azakhale nzika zimene zingazapitise pasogolo chitukuko cha dziko lino. Nkhani inaso imene nali ana pafupifupi 2.6 million kuno Malawi oti zaka zawo sizinakwana 17 amapezeka kuti ayambagwira ntchito zaka ali achepere kwambiri. Nde ngati sitikutengapo gawo ngati dziko komanso ngati kuno kwa adindo tonse nde kuti ana aja tipezeka kuti tsogolo lawo silikhala bwino. Ndi chifukwa cha kampeni imeneyi tikuona kuti ndiyoyenerera kuti iwunikire zonsezo kuti tonse ngati adindo kuyambira kumudzi mwina tiwunike njira zoyenerera zimene zingathandize kuti ana athu tiapase tsogolo labwino azakhale ana opindulira zigawo zosiyanasiyana. Chabwino ndi ntchito imeneyi anthu akumudziwa akuyilandira motani chiyambireni kampeni imeneyi? Tingalene kumudziku kuli anthu ambiri akumvesesa kuti vuto lilipo, komanso tithokoze pano kuti tonse amene tili muno komanso amfumu anafotokozapo kuti vuto liliko. Ndipo tikamapita kumudzi ndi mapulogalamu osiyanasiyana anthu akuvomereza kuti vuto lilipo. Chimene mwina sitikuchita bwino ndikuyika ndondomeko zapadera zoti zigwire ntchito kuti mavuto aja tiyambe kuwachepesa pang'ono-pang'ono. Pamenepo ndi pamene mwina tingaine kuti mtunda ukadalipo ngakhale kumudzi tonse tavomereza kuti vuto lilipo. Mwina tikuyena kuyika giya yayikulu kuti mavuto amene aja tikambe kuwachepesa mwathunthu kuti mwina zimene ana athu akudusamo ziyambe kuchepa pang'ono-pang'ono kenako iwo ayambe kula ngati mmene mwina nzika yabwino ingamakulire. Tanenapo pano kuti pali nkhani zina zimene zimapezeka kuti ana ena chifukwa cha kuti akukula okha akusungana okha mwina mwana osapita ku skulu asiya skulu mu 2020 UNICEF inatusa report nthawi imeneyo kuti asikana about 54% anapezeka kuti alowa mbanja boma la Mzimba. Komanso nthawi imeneyi I think ina nthawi ya COVID titakuona kuti ana ena amene tikukamba panopa zifukwa zimenezozo ndi zimene zimapangisa kuti apezeke kuti ambapanga zinthu zoti azithandize chifukwa choti asenza udindo. So tinganene kuti yes kumudziko akuvomereza kuti vuto lilipo, koma ndondomeko zoti zachikhazikike kuti tikayambe kuthana mavuto amene aja ndi zimene mwina tili slow tikadali pang'ono tikuyenda pang'ono tikuyenda kuti speed ikhale ngati tapanga gear ya mwamba kuti mavuto amenewa akhale ngati tikuwachepesa chifukwa choti kapanda kutero tikhala ndi ana ochuluka amene azipezeka kuti chisamaliro sichikwapeza akukula paokha. Chabwino ndi udindo wa boma komanso mabungwe ndi otani poonetsetsa kuti anawa asakule okha opanda chisamaliro chabwino? Udindo ndi watonse ife amabungwe komanso aboma. Abomanso amapanga mbali yawo. Ifenso timabwerapo ngati amabungwe komanso maboma mipingo ndi ma CBOs ama communities. Nditha kunenapo magawo atatu apapa amene takhala tikugwira nawo ntchito ma communities osiyanasiyana. Ife ngati SOS tindi program imene timanena kuti family strengthening program imene
panopa tikugwira ntchito kuchoma boma la Mzimba ndi mbali imodzi yoti tipange respond kapena kuti tikonze mavuto amene ana akumana nawo kumudzi. Chaka chilichonse timagwira ntchito ndi ana okwana 2000 chaka chilichonse. Palinso ana ena amene timakhala nawo konkuno kunzuzu, koma chiwerengero chimenecho chimakhala chochepa kwambiri, koma chikhumbokhumbo chathu ndichoti ana ambiri tapange support ku community. Imene ndi example chabe ya maprogramu amene tili nawo. Ndikuziwanso kuti mabungwe ena amene ali muno ena sanafike aliso na programu awo osiyanasiyana amene anakhazikisa kuti tipanga address ma issues amene akukhuza ana amene akula okha. Chachikulu ndichoti pamene ife tikugwira ntchito amene tili amabungwe komanso kuboma tingopitirira kugwirana manja, komanso budget imene imabwera maofesi aboma makamaka ku district zitha kuyenda bwino kwambiri atakhala kuti anzathu amaofesi aboma budget ija atamayonjezera pang'ono ndi pang'ono. Tinati tifunse pano kuti mwina ku social welfare budget pachaka zimakhala zingati, zimakhala zochepa zoti sangafikire ana ambiri amene akuvutika. Mwina ku polisi ndi zingati, zimakhala zochepa kuti akafikire mavuto amene anaja akumana nawo. So pamene mabungwe tikuchitapo gawo lathu kubomaso mwina pang'ono ndi pang'ono ku district, zikufunika kuti budget pang'ono ndi pang'ono itamakwera kuti nawonso azipitirira kufikira ana ambiri pamenenso ife tikutengapo gawo. Chabwino, tathokoza kwambiri Akondowe monga mwamvera kunena zokuti iwowa ntchito imeneyi ikuyenda bwino kwambiri. Komano Akondowe tisanatsegule malaini athu ngati mmene mwamvera kayi kuti anthu omwe akonera kunjawo afunizisa ndithu atapeka ndemanga zawo pa nkhani zimene mwafotokoza. Ndingofuna kunena zoti mungotifotokozerapo kunena zoti inu bungwe la SOS ndi bungwe limene ndithu mukulera ana omwe ndithu kuonetsetsa kuti anawa asakule okha opanda chisamaliro chabwino. Tifotokozereni kuti mukakhoti mufuna kuwatenga anawa mumatsatira ndondomeko zotani komanso mmaona zotani kuti mwanayo amene mmamtenga nkumulera ku bungwe limene la SOS mumatenga ana ake otani. Zikomo kwambiri. Ifeyo gawo lathu kwambiri takhazikika pa ana amene akusowa chisamaliro. Target group yathu imakhala imene yoyo. Ndiye pali magawo awiri. Gawo lalikulu ana ambiri amene tikuwafikira ndi amene timafikira kudera kwawo. Ngati kuno ku Mzimba ndiye kuti ana ambiri ndi amene tikuwafikira kuboma la Mzimba kumpoto kwake. So nkhani yake ndiyongofuna dera malinga ndi mmene mavuto alili ndikugwirizana ndi ofesi ya DC kuti kumeneko titha kuyamba kugwirako ntchito. Ndiye timayamba kugwirako ntchito. Example ndi program jandafotokoza kupereka danga kumabanja kuti akhale ndi kuthekera kupereka chisamaliro kwa ana awo. Imene ndi gawo limodzi limene pachaka chilichonse timagwira ntchito ndi ana 2000. Koma pali ana ena amene zakanika kumudzi kuja ndiye zimazera kwa anzathu ku social welfare. Zimakafika so ku court ndi amene amatiuza ife kuti malinga ndi malamulo anawa asowa chisamaliro a SOS asungeni kwa nthawi yotero. Ndi amene aja amabwera ndithu, koma amabwera atachokera ku social welfare molumikiza nda ku court. Kwakuli ife timangolandira kuti tithandizepo malinga ndi mavuto amene aoneka. Koma gulu limeneli ndi gulu lochepa kwambiri limene limabwera ku tikapanga compare ndi ana amene timafikira ku community. Komanso ndifotokoze pano kuti direction imene SOS yatenga ndiyonena kuti tifikire ana ochulukirapo madera mwawo kusiyana ndi amene akubwera, kusonyeza kuti tili pakalikiliki opanga prevent kuti isanafike poyipisisa mavuto aja tathere kuti athere community asafike mpana ku SOS. Kwa mpaka dali panopa ndi mmene timayendera ndi anzathu aku social welfare komanso anzathu aku court.
Chabwino tathokoza kwambiri ndithu kwa inu amene mwangamba kumene kuonera programu iyi mukuonera ndithu program imeneyi imene ndithu kuli zokambirana zoonetsetsa kuti mwana asakule yekha opanda kholo. Ndiyetu mwamva ndithu akuluakulu amene tikucheza nawo tsiku la lero amene akukambirana zokambirana zimenezi tamvapo kuchokera ku social fair, kuchokera kwa mfumu, kuchokera ku polisi, kuchokera ku khoti komanso kuchokera ku bungwe limene la SOS omwenso akutipatsira program imeneyi tsiku la lero pano pa Mibawa Television. Ngati imene nafotokozera kunena zoti titsegula malaini athu kuti nonse amene mufuna kupeka ndemanga yanu pa zimene akuluakulu afotokoza muthe kutero poyimba ndithu nambala imene ili pa screen panopo. Komanso nonse amene mutionera kuchokera pa tsamba la Facebook mukhoza kufunsa funso lina lilonse limene muli nalo. Kaya mufuna kufunsa asimwaka, kaya mufuna kufunsa mulumuzana, kaya mufuna kufunsa ku polisi, kaya ndi ku khoti, kaya ndi ku SOS kumene inuyo ndithu muli oleredwa kutero. Pakana ipano ndipemphe nzanga imwe akundithandizira kuti atengeko microphone ndithu apereke kwa anthu amene ali mkati muno. Ngati tili ndi wina aliyense amene ali ndi funso tiye ndikweze dzanja ndithu microphone kupezani pamene mulipo kuti muthe kuchitira ndemanga yanu kapena funso kwa akuluakulu amene tili nawo. Inunso amene mukutionera mukhoza ndithu kuyimba nambala imene ili pa screen panopo. Tikuona dzanjawo. Zikomo kwambiri. Ine ndi Emelia, Field Officer Child Protection kuchoka ku Lujeso. Funso langa likupita kwa worship. Timalandira makesi ambiri okhuza child protection ku office kwathu. Mwa makesi ena zimapezeka kunena kuti mayi kuthekera ali nako, abamboso kuthekera ali nako, ali pa separation. Ana anangowasira mwina agogo koma ndanena kuti kuthekera rani ali nako. Palipera mulo lina lina kuti ose awiri umene alipo kuna amayi kutheka umene alipo abambo akupana kusanga samali kono uteza mwana uja umene alipo chakulachira mafuta. Palipera mulo lina lake loti litawuthandiza ana kuzera mwa ose awiri amayi ndi abambo umene alipo umene alipo winaso umene anakwatirapo. Tathokoza kwambiri. Ngatinso pali ena omwe ali ndi funso. Koma makamaka ndifuna ndikepo ndemanga komanso mwina kuonjezera ma solutions amene tingapange kuti vuto lilichepe. Ndemanga yanga ndionena kuti ndizoona vuto tili nalo ndipo vuto ndi lalikulu pakati pathu. Ifeso ngati mpingo tikugwira ntchito ngati yomweyo yosamalira pafupifupi ana osachepera 250 amene timawasamalira ozungulira mzuzu. Chimene tidaona ndikupanga discover ndichonena kuti dziko lathu likusowekera deliberate policy imene ikhoza kuthandizira kuchepetsa vutoli. Ndalankhula mawu amenewo chifukwa mmene amalankhula worship ananenapo za ma safety homes amene boma limapanga. Koma tati tifunse kuti kuno ku north how many safety homes do we have? Tipeza kuti kulibe. Tikatengera Malawi as a whole how many safety homes do we have? Tipeza kuti mwina ngati iliko ndi modzi kandi awiri of which they are not enough. Nde pa deliberate policy kapena deliberate incentive policy mwina ndi kugwiritsa ntchito chizungu chimene chocho kuti pakuyenera kukhala ma incentives amene boma likuyenera kuyika deliberately pozindikira kuti vuto tidzakhala nalo mpaka kalekale. Ndikulankhula kuti tidzakhala nalo mpaka nakalekale chifukwa ku social welfare anadzatchulapo kunena kuti ma contributing factors ena amene akupangitsa ndi change of lifestyle komanso analankhula kusowekera kwa ubale pakati pa makolo
ndi anthu ena mu community zimene zimapangisa kuti makolo aja akamwalira ana aja amasowa owatola kuti awathandize kutanthauza kuti vutoli tidzakhala nalo pa change of lifestyle tikhoza kuona kunena kuti dziko lathu pano patayamba ka life kachaka individualism kuti timangofuna tizikhala ndi ana athu full stop osati kuti tizikhala ndi anthu ena izi it's automatic zikhalapo ndipo zizakhalapo motero solution imene ndikufuna ndithandizire kuti ngati zingakhale zotheka boma like deliberate incentive policy imene idzathandizira kuwakopa anthu ena kuti akhoza kukhala ndi mwayi wa udindo osamala anawa mwachitsanzo ngati patakhala incentive policy yonena kuti makolo kapena kuti mabanja amene ali ndi kuthekera kupanga adopt ana kapena kuwalera ana kapena kuwatola ana okwana mwakuti boma lizipanga support motere zidzathandizira kuchulukitsa nambala ya anthu amene mwina akhoza kumatola anawo. Number 2, incentive ina ndi boma likuyenera lionetsetse kuti pa district ina liyonse at least patakhala safety home imodzi so that ana amene amangoyenda aja azitoledwa nakasidwa kumenekoko chifukwa izizi zidzakhalapobe mpaka na kalekale. Number 3, chimene ndimangofuna nditsindikenso nchonena kuti mipingo madera komanso mafamilies amasoekera upangiri kapena kuti amasoekera mwina capacity yonena kuti azindikire kuti kodi angathe bwanji kulera mwana wanzawo. Ndende maona ngati kuti pakufunikanso dongosolo lapaderadera limene monga mmene ayamba zathu asioesa kuti akhoza kumatitanitsa because I'm taking this as one of the capacity building program imene ikutithandiza inafe kuti tizindikire kuti kunjako vuto lake ndilalikulu bwanji ndipo kuti kodi tingathandizirane nawo bwanji kutola ana ngati amene wawo. Titati tionetsetse muno Malawi udindo osamala ana opanda amene akuleredwa okha udasidwa manja mama non-government organizations zimene zikuchitika ndi anzathu ndi example yeniyeni imene tinakumana nayo ife kumpingo kwathu kwa ana amene aleredwa ku Rafiki aphunzitsidwa apezeka kuti apambana mayeso a form 4 koma puwale akhoza komano osati zonyaditsa zija anawaja anauzidwa literally kunena kuti inuyo mukuyenera kuti mupeze chochita ngati simuchipeza chochita basi tathana nanu. Komanso ngati ife mpingo chifukwa anawa amapemphera ku mpingo kwathu tinapita kunena kuti anawa tawapezera anthu ena awapititse ku masukulu ena akabwereze mayeso kuja kwa anawuza kunena kuti you are not grateful. Komanso mukapita ndi kuti scholarship ya ku university mwadani kuti mwailuza zinapangitsa ana aja kukakamizika kukatenga ma courses amene onera kuti mwina sadzawapindulira mmoyo wawo wonse chifukwa kuti anzathu aja ma organizations aja ali ndi zokhumba zawo zimene amafuna azikwaniritsa. Motero boma litatenga udindo kudzera mu ma incentive amene ndani naja zikhozo zathandizira kwambiri kuti mavuto ngati amenewa achepe popeza tilipo ambiri ndo apatse anzanga sikwa thokoza kwambiri litisana apatsena tikuvva kosodi manga kufikira kwa anthu makudonera. Hello muli banji kumibawa kumibawa television ndi mangano ndiodani kapena kusirano ndiodani mankhani athu metu kambirana tsiku la lero. ine ndingokalenda mazo wandingofuna hospital mina arandika mbasulira weri ushimugambira la ine nandishikirapo yodi banja ngali nata 2 years ndakhalana ndiwalira ndeka nde najira ku khoti kubanga amadechide maintenance ndengani jana ibabe kuti ambe mimi na bankse banja lichili yake bula tia ndi kuchigamoyo anango fanya mwege anango nena kuti azindi basa 50,000 yodi mwana nganda mwana ngone ndo asezenia zina ndo leze nodi wa mama saidi
akakhala alamba from 1 ndizakuti zabwino kuno zafika nangoziyankha kuti muzokambirana zafika ndinalodabwa nendodadora ndandana bangi zafika ngati ndikukhala limodzi era silimakhala kali silimakhala limodzi njengamakhala ndibangi kuti akhala limodzi kana nanguseka bwinobwino zomwe zimandipasa ineyo chani nkhawa uyoda nawo ndiri ndizalira bwanji siziye ndizafikanso bwanji kuti anawo pasikani nawo pasiseki chabwino tathokoza kwambiri mukuimbira kuti pati Mwanza. Chabwino ndefunso lanu kwa magistrate kulinayi lotani makamaka ndifuna anduzo noti simareva pena kuti munthu akakhala kunena kuti ali pantchito amata kupereka chigamulo changa loti mafizi muzikambirana asamenya kumuuza munthu kuti azipereka mafizi panasiyana kuti azindipasa 50,000 pamwezi gatosanena zonena kuti fizi aji mwanayo inoti azipasa fizi ananguti muzikambirana mafizi wemwana akamba form 1 chabwino tathokoza kwambiri kumwanzako zikomo mafunso amene talandira ndithu kuchokera kumwanza komanso ndithu kuchokera mkati muno akupita ndithu kwa amagistrate athu tsiku la lero mwina tisanaperekenso kwa anthu ena ingoti yankhira mkoni funso limene achokera kumwanza komanso funso limene ndithu anafunsa azathu omwe tili nawo mkati muno. Zikomo kwambiri ndiyambekaye ndi funso la kumwanza. Akhoti tikamapereka chigamulo cha thandizo la mwana timachigawa pamakhala thandizo loyamba la zofunikira mwana za tsiku ndi tsiku kuti mwana uja akule. Kupatulanso apo timaonanso kuti mwana uja maphunziro ake ayenda bwanji komanso in case muna mwana uja wadwala kana kuti udindo olera mwana ndi wachani wa makolo onse awiri. Ndeuti pa chigamulo cha khoti tikeponso kuti ngati mwana uja kuti pali nkhani ya school fees iyenda bwanji makolo onse awiri aja ayina mwana uja amulipire school fees yake ndipo amuphunzitse pana mwana uja akule. Ndipene makhoti timagamulira choncho. Komanso pogamulaponso sitimangogamulaso na kuti perekani 50,000 perekani 100,000 ayi. Tiona kuti kodi makolowa andikuthekera kwanji abambowa kupeza kwawo nkotani koda amayi waso amapeza zingati. Timakhala ndi vuto kumakhoti na kuti tikati mpereke ndalama 20,000 ena amaderera ndalama ikuchepa. Kwa muna abambo a mwana uja muna ndi agadi pamwezi muna onda 30,000 ife tikamagamula maona ziti zimenezo kuti makolo amapeza bwanji chifukwa siti makhoti aliko kulanga munthu ayi komano athandizika anthu onse awiri kukhoti ndi mwana uja. Zikomo. Chabwino ndi akumwanzawo anafunsa funso kunenazo kuti iwo adapita ku khoti inalamula kuti abambo azipereka 50,000 kwacha kwa mwanayo ikakhala nkhani ya school fees akakambirane koma funso lawo limene nalimva kunenazo kuti apita banja akakambirane anthu kuti anasiyana sakukhala limodzi pamene pamwe ngathandize motani kuti apange zotani. Zikomo kwambiri pamenepa ndiye kuti abwereso khoti lomwe lija akalifotokozana kuti mumati tikakambirane talephera kukambirana pa nkhani ya fees ndiye mutithandiza bwanji ngati khoti. Akhoti aja akawathandiza chifukwa pena anthu akabwera ku khoti kuja amasa mtima kuti akufuna kukambirana ife akhoti timapasa mpata uja kambiranani koma ngati akanika amabweraso kuti iyayi uku munatithandiza koma mbali iyi mati tikakambirane talephera kumvana chimodzi ndetithandizeni. Chabwino tathokoza kwambiri amene ndithu ndi Haworship chikumbutso kachipande kuchokera ku Mzuzu Child Justice Magistrate Court kuti ankhapo ndithu mafunso awiri amene ndithu tinalandira okhuzana ndithu ndi chisamaliro cha ana kuti kodi ku khoti kumeneku zimayenda motani. Hello. Muli bwanji? Mutalikire ndi screen yanuyo kuti timvane bwinobwino. Ya, tikudziweni dzina komanso kumene mukuyimbira. Tijani Phiri. Chabwino aphiri ndemanga yanu kapena funso lanu ndi lotani?
ndikhulupirira amene amangofuna kuti amveke kuti akuvekadi koma inonse amene ndithu muli ndi mafunso mukhoza ndithu kutiimbira pa namba imwe pa skrini panupo komanso paja musewale kuti azondiperekaso mwayi kwa anthu omwe ali mkati muno kuti athe kupereka ndemanga yawo tisanapereke kwa anthu ndiloleni kuti so ndiyankhe foniyi timve ndithu ndemanga yawo. Hello. Muli bwanji? Tibwino muli bwanji? Tibwino ndikudzeni dzina komanso kumene mukuimbira. Zanga ndilapile Phiri kuno kukasungu. Aphiri kukasungu ndemangano ndiyodani? Ndemanganga ndoti programu ndaiva programu ino kwambiri. Koma ndozimana makopa ndolilo mangaonesa kwawo. Mabanja likatana atana ngokhala mtauni muno abambolowera kwina amayi alowera sopina. Ndekuti anaja zinthu akubazunzira. Ndekuti maneba amati mina wathandiza kwafusa anaja kwayundi kuti sadzi wako. Ndepamene bwana amangolowerera nakhala masikini ana. Ndimene ndimafuna kuti anthuwa mtengepo mbali kuti amakolo asenda udini okaonesa ana kwawo muzi. Chabwino. Tathokoza kwambiri mayi Phiri kuchokera kukasungu. Zikomo kwambiri. Zikomo akuti makolo atenge gawo lowaonetsana kumudzi kwawo kupangira kuti mabanja akatha anawa azidziwa kolowera. Iwo afotokozapo neyazo kuti kawiri mabanja akatha anamavutika anamapezeka zoti akungoyendayenda mtawuni kupezeka zoti akusowa kolowera. Ndokhe udindo athu ngati makolo kuti tizalowera anawa kumudzi kwathu kuti zikachitika ngati zimenezi azidziwa kolowera. Mwina ngatinso tili ndi ena amene ali ndi funso mkati muno. Tukona mikono itatu ndithu mikono yochuluka koma chiyambire alipekereni microphone kwa amenewo kuti timve ndemanga yawo. Zikomo kwambiri. Ine funso langa makamaka lipita kwa anzathu aku social welfare amayi Simwaka muli pano. Amafotokoza pano kunena kuti no akalandira mavuto iwo kuchokera kwa anthu kaya mizimu amawathandiza munjira zonse zimene atchula papa kuti amawathandiza. Ndeni matinifunse makamaka pa umphawi. Chifukwa tikafika pa umphawi palo enthena kanditu takati kuwaona ife mtawuni muno kunena kuti no uzapeza kuti mayi ali pa khomo polowera ku Shoprite atengaso ana ake awiri akayikaso khomo lolowera kwina kwake mwina kusanako onse akumapempha. Mayi ndi walungalunga ndithu bambonso ndi walungalunga ndithu koma zimene akuchita ndikutenga ana ukayika kuti azipempha pempha. Ndeno ndimati ndifunse kuti kodi akafika ku social welfare ukoko mwina akakoma ndi vuto limenelo kuti ana wopempha pemphawo abwera ku social welfare. Iwo how do they calculate how do they assess kuti umphawi uwu chifukwa pali umphawi nako mene kumachitika m'Malawi muno woti kuona kuti ili ndi dala chabe ili. Munthu uyu ndi munthu wolungalunga bwinobwino uyuso ndi walungalunga bwinobwino wotakhoza ulima kuzipangira chuma iweni kusamalira mabanja awo koma nkumakanika kubwera mno mtawuni akumapempha pempha. Pamene popo ngati social welfare akumathandiza nawo bwanji anthu oterewa. Zikomo. Chabwino tathokoza kwambiri akuti ngati anthu ngati social welfare makolo omwe ndithu amatenga ana awo nkwasiya m'mashopu malo ma public places kuti azipempha. Iniwo ngati social welfare mumapanga bwanji assess kuti uyuyu umphawi wake ndi ali na umphawi wake ndolondola kuti akweni kuti alandire thandizo. Kuna tisanapereke kwa ena mayi Simwaka ingoti yankhirani tifoti akuona kuti mafunso akumwera ochuluka zedi mikononso ya anthu ndiyochuluka apena ili mafunso. Zikomo kwambiri chifukwa cha funso labwino limeneli. Ndizoona kunena kuti timatha kukhala ndi ana opempha amene atumizidwa ndi makolo awo. Mwina amachita kugawana wina pa Shoprite wina pa sana ya ku CCP ndekuti wina kaya akakhalira chakuma office ako a DC timaona akupempha. Ali ndi migodi yawo. Ali ndi migodi amadziwa amakona kunena kuti tilowere ukakuvigwagwa. I think nanena apo kunena kuti ngati boma tili ndi ma social welfare nets amene angathandizire kunena kuti makomotero azithandizika. Ifeyo popanga makafukufuku athu kuyambira ku office koma timakafika mpaka ku community. Nthawi zambiri mwina mkamati pangira rifa ma client timapempha nena kuti
munthu yoti mudziwe kunena kuti amachokera kuti. Cholinga chathu timafuna kuti tidziwe kwawo ndikotani. Nde munthu hotero nthawi zambiri mwina amatha kusowekera upangiri. I think inanenapo nkhani za upangiri. Amakhala kunyalanyaza kapena kusowekera upangiri sakudziwa onena kuti kodi ndingapange chani. Chifukwa chonena kuti ambiri amakhala kuti kuthekera ali nako. Olo anthu ena amene ndolumala muona kuti akutha kukwanisa kupanga china chake. Chofunikira kwambiri anthu amene acha teni tapase uphungu, teni tapase upangiri kunena kuti athe kukhala okwanisa kupanga chinthu china chake. Ikakhala nkhani ya mwana ndi mulandu kumutuma kuti akagwire ntchito yoti azipeza zinthu zofunikira pa khomo. Chifukwa udindo umenewo ndi wa makolo. I think tinawamva aworship akukamba nkhani za magawo a milandu. Nde kuti tanyalanyaza chisamaliro cha mwana. Nde kuti makolo aja ali ndi mulandu oti akayankhe. Chifukwa akuwatuma ana ntchito yosayenera kuti iwo agwire. Malo moti ana aja apite ku skulu akuwayika pa Shoprite kuti azipemphesa. Situyenera kupanga choncho. Ngati ana amenewo aliko teni tithandizane. Ndipo mumzuzu
tuonenge kuti vanthu nawonso vavenge na makopara ndipo vavenge na kuthekera kwa kulera vana vawo m'manyumba nanga mpapi wangatayika kweni vavenge na chidwi chakuti mwana uyu timulere ngena manyithu akapangiranga kale vapapi ngati kumafumu extended families para mwana mpapi watayika vanthu vakangana chidwi chakutora mwana ira chikwati kuthekera vakavanako kwepa nyengo ya sono chikwati ukhala umoyo wateka mboyo usanga kuti mwana tikustavichi tikumtaya so para boma lingaipanga invest chomene ma families na ma social activities tuonenge kuti vinthu vendenge makora mwana wangakuraika chara chinyake chakuti ma social workers kuno ku Malawi they are not empowered tingati tuone ku vyalo vinyake ngati South Africa pafupi apa social worker wana nkongoro zikuru chomene zakuti oro nanga ine ningampanga abuse kuti aine na wanangu ni mwana wani kweni wamsanga wana nkongono kapoka mwana kumfumyako ku maro yara kukamika ku maro ya wemi kweni kuno social worker wataka munthu wakukhala na mwana maro ya mbura kwenerera mtauni mura mukupemba social worker ukayoya kuwaka ndi mbwe vanthu vakumnena vakumunyoza icho chikuwa makora cha so social worker has to be empowered kuti wewe na mazazi ya kugira ntchito yawo mwakwenerera chinyakeso nchakuti boma likwenera kuti liwonesese kuti ma regulations ya child care protection yave implemented yave gazetted mpaka na sono ya gazetted cha icho chikupangisa so kuti ntchito ngati iyi iwerere kumanyuma chinyake nchakuti maramuro yithu ya Child Care Protection Act ya kumanyikwa chana vanthu ndemwe msanga tingafumba mafumu kuti kamba linga au kumanya child care protection msanga ndimba chokuchomeni oro kulije oro so ise ma stakeholders ma duty bearers msanga assist kuyamanya so tingapanga popularize maramulo aya kuti yakhale mkati munthu parati kugwira ntchito ya vana timanyenge kuti kasidango likuti uli kuti tikweze umoyo wa vana ndivyo nakuti niyo yepo ivi yeo chabwino titengeko funso lomaliza kena kutipereke ndithu kwa akuluakuluwa kuti atiyankhire mafunso ndithu amene ape mikono kuti ndiyo chuluka perekani pena pali kwese pamene timukwanitsa kuti mupereke kuti afunse mafunso tathokoza kwambiri ine Misheki Msoko mlangizi wa Chinyamata thank you funso langa silalitali ndikulumikizanako pang'ono ndi funso la Kondowe kupita kwa afumu komanso ndi mapanelists wonse usogoloko ndilokuza ndi ana amene amasiyidwa ndi makolo kuti azilera ana okhaokha makolo ali moyo ndithu komano kupita ngati ku Joni ngati migrants uthawira ku Joni kusiya ana achepere mwina zaka kandi 10 kandi 15 kumalera ana okhaokha mapeto akupeza kuti anawo akusowa parental care kodi ngati mafumu palibe ndondomeko zina iliyonse imene mmakazikisa kuti makolo otero maybe akoza kumapangidwa penalized komanso even ma stakeholders anzathu ngati social welfare police ndi akoti makolo amene apezeka kuti apanga neglect ana alipo amene ayimbidwapo milandu and alipo amene milandu ndiyawo ngatana ayimbidwapo inatha ndipo zinaziwika ndithu kudziwa kuti apereka chindapusa kapena kuti akuseva dende chifukwa cha child neglect chifukwa ana ambiri ndikuona kuti akusiyidwa kupatsidwa ulindo omalera ana okhaokha kwa makolo ndithu ali moyo bwinobwino zikomo kwambiri tathokoza kwambiri nde mafunso ndi amenewa panali mafunso ndithu opita kwa mfumu komanso ku social welfare amene mutilengera microphone ndithu titengereni kuti mutiperekere kwa akuluakulu amenewa kuti atiyankhirepo pamwe pali mafunso eno ne azotingati mfumu malamulo alipo oteteza ana komanso kuti mina makolo omwe akupita ku Joni pamene zinthu zimenezi zikuyenda bwanji ndikuona kuti mafunso amenewa makamaka apita ku social welfare komanso kwa mfumu ati ndiye mukhoza tiyankhira mafunsowa zikomo kwambiri chifukwa cha mafunso awiri olo atatu amene andifunsa ine funso loyamba la mabylaws aja ifeyo ngati kuchoma tili nawo of course mbuyo munakhala ngati kuti zinabwera mochedwa tayambirapo mochedwa chifukwa cha anzathu social welfare ndi SOS chifukwa tamba kugwira nawo ntchito bwino mbuyomu communication yathu simayenda bwino sitimagwirizana bwinobwino wina malowera kwake wina kwake koma pano pa mabylaws tili nawo zinthu zonse zikuyenda bwino mwina nene kuti chimene chatsala nchoti tinatsala ndi kuti tilumikizane ndi anzathu a polisi Mr. Mapanda chifukwa cha ma license
anthu amene ali ndi mabala kuchoma chifukwa ndi amene akuonongana kwambiri. Imapezeka mmene ndalongosera payamba muja amapeza kuti atsegula 5 o'clock bala yatsegulidwa kutseka mmene akufunira. Ndiye konseku tayenda bwinobwino nda social welfare nda sosi panopa tikupanga kwa tikakumane ndi apolisi kuti no tikakumane ndi anthu amene oti tithapanga bwanji. Funso la chiwiri chamafunsa kuti sitimakumana ndi ana mmapanga nawo bwanji lomwe napita ku John. Ndifuna ningokupatsani chisanzo pang'ono. Nthawi inake kunali anthu amene anabwera kuzalima kuchomako amene makolo awo anapeza kuti amwalira kuchoma konko. Koma maliro tinapeza kuti akasiya kumuzi kwawo. Anayamba kumwalira ndi mzimayi kena kunasala mzibambo makhala ndi anaja. Nayenso ndikumwaliraso. Tinalumizana ndaza wanamangiridwa nyumba panopa akukhala nyumba yabwino. Komanso anapatsa chochita. Asosa anapatsa nkhumba, anapatsanso mbuzi. Nthawi zambiri ndikutsimikizireni anthu oyendayenda olo ana otakulidwa opanda makolo amakhala ovuta kwambiri kuti mulumikizane nawo. Komanso amakhalanso amwano chilichonse atha kukupangani. Atapasidwa mbuzizi ndi nkhumbazi anapeza kuti akugulisaso. Kuwapitisa ku sukulu inali ntchito osati yamasewera iyayi. Nde timalumikizana nawo ana pafupafu koma zimafunika kuti muzaphunzitsa pang'ono. Osati kungozitengera mphamvu basi kuti basi tiyeni ku sukulu simugwirizana nawo. Mafunika muzanyengerera. China makolo athu amene apita ku John awo akapita ku John kuja akasiyana kuno ku Malawi samaganiziraso zoti kala kukhala ndi agogo awo kandi yani obola kumene kujako akumwa mowa ndi kudya zinkhuku za ku John kuja sakumbukanso ana kuno ku Malawi. Olo kwatumizira sopo sizimatheka. Nde ngati fe kuchoma ana oteracha takhalapo sondana ngati amenewo amene anakhalapo ku nyumba kwanga myezi 2 yonse ndikuwasunga ku nyumba. Koma chifukwa cha mphamvu ya asosi nawonso analandira chithandizo pakali panopa ali nacho. Komano mwina timapezeka ndi vuto lina pang'ono loti mwina timapanga action mochedwerapo pang'ono chifukwa cha mavuto ena mwina ngati transport komanso kulumikizana ndi asosi fasi mungaonere lero mukadandaula kusosi siku lomwero thandizo lapezeka. Iya sizimakhala choncho. Zimafunana muzilumikizana pang'ono. Mukamapereka katundu amene mafunikaso kulumikizanaso bwinobwino. Tiyerekezeso chisanzo china paliso munthu wina kwathu konko anapeza wakwatira akazi about 50 chakuti. Aliyense ali ndi mwana pamene pacha. Pokalandira chithandizo tipeza tipo kulumikizana ndi mafumu mwina make pali communication breakdown zimachitikaso zimenezo. Koma pamafunika kunyengererana bwinobwino ndi anaja. Chifukwa ndi ana ovuta kwambiri ana ena. Koma ana ena ndi abwinobwino. So poti tili pa kampeni imene atipasa anzathu asosi ine ndikuyamikeni kwambiri chifukwa cha kutiganizira kuti mwina tiziyesesa kuphunzitsana pang'ono kuti zinthu ziyende bwino. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Ku social welfare nanunso mukhoza kuchitirapo ndemanga pa zimene ayankha pa mfumu. Zikomo kwambiri. Akuti ana okula okha ndovuta kwambiri. Mwana si wovuta. Komano njira zimene ife tikugwirisa ntchito a mfumu mwalongosola kale mfumu mwalongosola bwino kwambiri kuti anawo amakhala ovuta. Ndi chifukwa chani tunena kuti anawo amakhala ovuta? Amakhala kuti akusowekera upangiri wa makolo, chikondi cha makolo. Nde saunikiridwa kuti tipanga chani.
akakhazikisa zijanena kama community based organizations makomiti oteteza ana nkumacheza nawo pafupi ana acha afotokozaso amfumu kunena kuti timakwanisa kuwathandiza moyenera. Nde kampeni imeneyi ine ndikuona kuti ikutithandiza pamene tikukambirana za mwana asakule yekha. Ndikuonjezera pa zimene amanena mfumu zija. Pa nkhani ya ana amene ali street connected children, anafunso nena kuti kodi tsogolo lawo ndi lotani, ndi ambapo ka mapanda amaliza mwinaso ena ukuku andithandiza. Ndi chifukwa chake tili muno lerolo kunena kuti mwanaye asakule yekha. Akakhala kuti ali mu street ndekuti akukhala yekhatu, akusowekera upangiri wathu. Inuyo ndi ine ndife adindo. Ana anja akamapanga zinthu tiyeni tigwirane manja atithandize chifukwa akusowekera upangiri. Zimene mwapereka chisanzo chabwino chakukenya nena kuti anali achinyamata, anali ana sana unikiridwe kunena kuti kodi chimene akuonongacho iwowo chikwathandiza bwanji. Chili chimodzimodzi ana a sukulu akwiya ati sanadye zakudya zabwino aukaphwanya sukulu aphunzira. Zikufunikira kuti anawa tizikhala nawo nkuwafotokozera ubwino wa chinthu china chilichonse akhale pasogolo. Fika tikamakamba nkhani za uphungu si nkhani yowauza kuti ichi ndi choyipa koma mpange chakuti. Pamenepo iwo akafuna apange choyipa ichi chifukwa choti sakuziwa ubwino wake. Nde pamene tikukamba za ma structures osiyana monga ma street connected children, ndi udindo wathu muno mu Mzuzu kuti tione kunena kuti kodi ana amenewa akufunika sogolo lotani. Chifukwa ana amenewa ali pa chiopsezo chogwiriridwa, ali pa chiopsezo chozembesedwa, kugwirisidwa ntchito zoposera msinkhu yawo. Chifukwa wankulu palibe amene angaunikire kunena kuti ichi ndi choyipa. Sono akulu ana amene aja ndifeyo tili muno lero. Ndifeyo amene tikukambirana kunena kuti mwana asakule yekha koma tikhale adindo. Ndetiyeni tithandizane kuti ana amene ali mstreet tiachosemo, tithandize kuti ana amenewa akhale ndi chochita, kupangira kuti ana amenewa asationongere zinthu, asazionongere zinthu. Chifukwa zimene akuphwanya zija zomwe zingathandize iwowo pa moyo wawo. Tikumanena kuti ana akufunika akhale ndi moyo wabwino, moyo wathanzi. Nde zofunikira kunena kuti anawo tathandize. Tikaona lamulo losamala kuteteza komanso kuona chilungamo pa ana, nsanamira yake yagona pa udindo wandani wa makolo komanso ana eni yake. Ana aja nawonso ali ndi udindo pa moyo wawo. Makolo ali ndi udindo komanso kutengapo mbali pa moyo wawo. Sono lamulo lokhuza ana lija limayang'ana zimenezo, ndipo muli magawo osiyana amene akuunikira chisamaliro cha mwana. Aoshipi anakamba apo nkhani ya foster care. Mwana timpezere makolo akufuna kwabwino kuti mwanayo aleredwe. Ndipo a social welfare ali ndi udindo, boma linavomereza nena kuti apange kalembera wa makolo akufuna kwabwino kuti athandizire chisamaliro cha mwana asakule yekha. Ndipo tikapanga kalembera ameneyo timakatera ku khoti kuti apasidwe ulamuliro kholo limene lazipereka kuti tisamalire mwana. Komanso malamulo amenewa muli ndondomeko mene tingapangire nkhani ya chisamaliro cha mwana. Nde kusonyeza nena kuti ana amene ali mstreet tikhoza kuwathandizira ngati alibe makolo kuti apeze makolo. Komanso tipange trace makolo ena amene anyalanyaza kuti ana awo abwere mstreet kuti ana amene wathandizike. Tikufuna kuti tikhale ndi nzika zodalirika zimene zingapange chitukuko kudera. Zikomo kwambiri maisi mwaka. Tisanapereke kwa amapanda mwina akhoza khota aliso ndizofuna kuonjezera pa zimene zikukambidwa tsiku la lero. Tingokukumbutsani kuti mukuonerayi ndi program imene ndithu kuli zokambirana zokhuzana ndi kampeni imene ndithu bungwe lija la SOS Children's Villages anapanga. Makamaka kampeni imene inamba mwezi uja wa Mei yomwe akunena zokuti mwana asakule yekha. Ndiye apa tikulandira ndithu mafunso osiyanasiyana ochokera kwa anthu amene ali muno komanso inu amene mukuonera television. Kwa inu amene mukutimbira ndithu mukhoza kutimbira foni kuti mupereke ndemanga yanu. Tatsani mphindi zochepa kuti program yathu ifike kumapeto. Amapanda ndisanakupatseni mpata tingotenga ko foni imeneyi. Hello.
Hello. Hello. Muli bwanji mundayikire ndi screen yanuyo kuti timvani bwinobwino. Yeah, ndozocha no. Dzina lija ndi ndani komanso mukuimbira kuti? Ine ndi hale manga kuno kuzomba. Kuchokera kuzomba ndemanga yanu kapena funso lanu ndi lotani? Funso ndi kutoka kwa magistrate. Oho. Kuti kodi munthu mukamene anemera kuti mwina amagwira ntchito ya ugadi amaende sesa kuti banja limusiyana mwanayo mwina akupita ku secondary mwina so simozi kaya kapena ali pawiri so unozola ndichite sasa kuti sikukwanira kumaso mwina uli parenti ndiye munthu ngachite bwanji kapena ngakuthandize bwanji. Chabwino tathokoza kwambiri akuyankhana magistrate uchokera Zombako. Oh. Tathokoza kwambiri pa funso lanu labwino. Akuti munthu ndi gadi akulandira ndalama yochepa mwina 50,000 kwacha ali ndi ana ochuluka omwenso ndithu akufunikira school fees apange zotani mumuthandiza motani ndalama zothandizira anawa ziyenda motani tisanapite kwa mapanda tikutipititsani kwa magistrate amenewa kuti atiyankhire funso limeneli. Zikomo kwambiri ndalina kuti udindo olera mwana ndi wakholo eti nde kholo usanabereka ana aja tene kuti uziona kuti ndikuthekera kolera ana amene aja sungabereka ana mbirimbiri kuti ana azizunzika kuti ndibe kuthekera ndiye kulakwitsa tsopano komanso ngati ndalama kulandira ndi yochepa panga njira zina ngati mabizinesi kuti uonjezerepo pachomwe kutani ukupeza chija kuti ana akuli nawo aja uwapatse tsogolo achani labwino chifukwa ngati ana aja wabereka ufuna usafune ndithu uyu ndi udindo ana aja akule bwino. Zikomo. Chabwino tathokoza kwambiri ndingotenganso foni ina ndisanakupatseni maisi mwaka. Hello. Hello, muli bwanji? Hello. Maisi mwaka mwina mukhoza kukhala ndi zonjezera. Ndimafuna ndonjezere pa amene ayankhula worship nkhani ya ana mwina alipo awiri akufuna fees koma munthu akulandira ndalama yochepa. I think ndakhala ndikuyankhula nkhani ya kupanga ma assessment pamene kunena kuti kholo likuyena kuti ipange support mwana sitikunena kuti mwina mzibambo timpase punishment koma tikufuna kuti azindikire udindo wake pamene kandi mayiwa asiyana koma pali ana ndengati zili choncho ndi bwino tione kunena kuti kodi ena amene angathandize kuonjezera pa khoti ndi chani. Tili ndi makamba nkhani za ma safety nets chizungu chinathawa nthawi ina yake pa safety nets pali nkhani za education support nde ngati mwanayo tikuona kuti tapanga ma assessment kuti akufunika nkhani ya maphunziro kuli njira zosiyana zonena kuti mwanayo ku skulu kuja akathandizike makolo anasiyana mwina abambo akwatira kwina amayi akwatira kwina koma ndi ana aku secondary school tiyeni tione kunena kuti kodi tingathandize bwanji nkhani ya maphunziro tikadandaule kwa amene angatithandizire masiku ano kuli nkhani ya CDF ngakhale kunena kuti sikuyenda bwino anawo athandizike apite ku skulu komanso pali mabungwe monga kuno ku Mzimba North amene akutithandizira pa nkhani ya maphunziro tiyeni tikumane ndi kama child protection workers ma CBOs kubandera kumene tikukhalako ma counselors komanso amene akuyenda ndi anzathu ma honorable MPs tione kunena kuti kodi banja limeneli ana amene akupita ku skulu athandizike motani koposa kunena kuti chifukwa choti banja latha ana akapangidwe punish kuti asapite ku skulu ndimafuna ndionjezerepo pamenepo titenge ku mafoni awiri tisana kena kuti tsika malaini athu. Hello. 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 Muli bwanji? Tili bwino ndikudziweni komanso kumene mukuimbira. Ndikuimbira ku Embangweni. Chabwino ku Embangweni funso lanu kapena ndimangano ndi otani? Ndimanga ndimanga ndikuti azibambweni amachitira dala kuti analivutika. Ndipatela mwamuna uja wakwatira nkazi wakwatiraso nkazi woyamba andiyana koma kwatiraso wina wachiwiri wachiwiri kuti beni mwana aliwete iyayi koma woyamba uja ndipo andiyana so saifi koma kuti apereke chithandizo chija amaletera
ndewa tinaweza kupita kwa social welfare ukadandaula kuti mwakutuma kuti kumabadika chimene tingachitika ndiye tingatindizike bwanji. Chabwino tathokoza kwambiri akuyankhani. Okay. Akuti azibambo ena amapangira dala akudziwa zokuti iwo ndi ochepekeredwa koma akukwatira akazi ambirimbiri kumene konso akuberekanso ana. Titengenso foni ina apa. Hello muli bwanji? Ndibwino gai. Ndibwino ndikudziweni dzina komanso kumene mukuyimbira. Ine ndi Kunchinji ndinena. Kunchinji. Mwali dzina lichanenda? Maijisi ndi manga yanu kapena funso lanu ndilo lanu chokera Kunchinji. Ine funso langa ndilakuti pali makolo ena pamapezeka kuti mwana akangoti mwina awapempha thandizo lina lililonse zokhudzana ndi kusukulu pamapezeka kuti kumayankhidwa zinthu zosakhala bwino ife kusukulu timapita movutika masizi timapanga tokha magani kodi ndizoyenera kuti tikhoza mamufotokozera mwana zimenezo kodi mibado yathu ndi imene ilipo masiku ano zochita zake tikhoza mapanga zimodzi maelekeza ngati zimene timachibese mbuyomo kupalanga ndi imene kuti tikhoza mapanga tizi bwanji chifukwa zimenezo ndimachiyinjira kawiri zoyekeze ngati ine zimakonda ndichirikira mwana wanga akamapeza thandizo wa abambo ake. Chabwino tathokoza kwambiri kuchokera Kunchinji. Akuti makolo amasiku ano mwana akamapempha thandizo mumapanga compare zamakedzana ndi zambado uno kuti ife kalelo zimenezi kunalibe zimenezi kodi ndizoyenera. Tisanapereke ndithu kwa anthu oti andiyankhire amapanda microphone takupatsani kalekale kuti muchitepo ndemanga zokhudzana ndi ana oyendayenda mtawuni. Zikomo kwambiri indedi ana opezeka mtawuni ifeso ngati nthambi ya polisi timaonesesa kuti ana aja akhale otetezedwa komanso tiyachose chimene chimachita ife munga kwati kunzuzu kunoko nchona kuti timagwira limodzi ndi ma stakeholders ena ndi ena anzathu aku St. John of God ku social welfare kuonesesa kuti ana asapezeke mtawuni muno ande mutati muone ngati ana angapezeke mwina atakhala ochepa kwambiri koma chomwe timachita ife chona kuti ana amene amapezeka matawuni wa ali magulu awiri pali gulu lina la wana timati children living in streets ndi children living on street. In street ndi ana amene oti amatha kumagona kusiwa bridge kapena kumagona so mtawuni mu manyumba zimene zizosatha koma tikati on street ndi ana aja amapanga operate kuchokera ku nyumba kwawo kumapita mtawuni maziro mabwera ku nyumba kwawo ndi ambiri amene ankapezeka mbiri muzuzu mu anali kuti amachokera ku nyumba kwa makolo wawo. Ndiye ife a polisi mogwirizana ndi St. John of God komanso social welfare timakhala tikuyenda program ina yoti tichose ana onse m'matawuni mwathu muno ndipo takhala tikupanga withdraw ana amene wa mdistrict mwathu muno mudati muone mtawuni munomo ndi ochepa chifukwa timadziwa kuti ana akamapezeka mtawuni munomo ana awo amakhala pa chiopsezo chimene chingawapangire kuti moyo wawo uwonongeke ena atha kuwachitira nkhanza zosiyanasiyana ndiye ngati ife adindo amene udindo oteteza ana amene kuti asachitidwe nkhanza tioneka ngati munake sitikuchitira anawo bwino timapanga withdraw komanso kuonjezerapo ana kuti kasi mtawuni muno kuzoleramo kwambiri umakukhala mtawuni mu mapeto ake so azakhala mbava ndi mbanda azachita za mbava mtawuni mu komanso anthu enanso amene amachita za mbava ndi mbanda atha kumagwiritsa ntchito ana aja ndikuti moyo wa ana aja asutha kukhala pa chiopsezo chachikulu kwambiri chifukwa kana amene kuti mapanga withdraw muthandizidwa ndi anzathu amene ndalankhulawa ana ambiri akhapanga withdraw komanso ambiri achakutengedwa kupita kwawo ena akanapikidwa pakana ukafika kwa kusalima ena even munzuzu umene ukasiya kwawo anthu ukapakanso visit makomo a makolo awo ukalankhula ndi makolo awo komanso ena makolo awo ukagwira kumene kuona kuti niyo mukulekerana nawo kumatani kumayendayenda mtawuni kumapempha zimene zimabeka chiopsezo kwa ana komanso kwa anthu amene ali okudusa ifo mapeto ake ngati sapeza zomwe afuna kupeza akaputi apasidwe azamba kupanga ataki anthu kumalanda anthu by force sopano ife apolisi ndi anzathu kugwira ntchito yaikulu kwambiri kuona kuti nzuzu site komanso madwa amene timayang'anira akhale otetezeka ana asapezeke mtawuni mwathu. Chabwino tathokoza kwambiri apa ndifuna nditenge ku foni imodzi yomaliza kena kuti tseke malaini athu tsiku la lero. Hello mudalikire ndi screen yanuyo kuti timvane bwinobwino. Muli bwanji amene wakuone kuti salilede titenga foni yomaliza kena kuti tseka malaini athu. Hello muli ba? Tili bwino ndikudziweni kumene mukuyimbira. Tikuyimbira ku Blantyre. Chabwino ku Blantyre dzina lija ndi ndani? John Matthews.
John Matthews ndi manga yanu kapena funso ndilotani tsiku la lero? Funso langa ndifuna zokuza ndakuti pali muchipimene mufotokoza apa pali azimayi enaso amawandizeraso chipimene kuti anazizulika so pali zinanga ndi boma limayikira kumbuyo kwambiri pakupanga mwano kubisa katutu nyumba ndizi bambo okha sina msangalase akacho sauza khomo anajanga khauta kuzuzika. Nde mafuna kuti funso limene libwere motani makamaka. Okay, ndika mene fuko nje kuti azimayi boma litatizapo bwanji. Okay, tathokoza kwambiri kuchokera ku Blantyre kumeneko. Zikomo. Akuti pali azimayi ena omwe akumapangira dala zinthu zosayenera m'makomomo ndicho linga choti akathamangitsa aziti ana akuvutika. Imene ina ifoni yathu yomaliza tsiku la lero kutenga kuti tilankhulane nanu kwa inu nonse amene ndithu mukutiimbira kuchokera ku nyumbako. Palinso funso lina pa Facebook omwe achitirapo ndemanga ayang'e akuti koma funso losiya ana okhaokha silinayankhidwe bwinobwino ndiye ndikhulupirira zoti mukamati yankha ku social fair komanso amene muli okhudzidwa ndi mafunso amene mabwerawo mutiphatikizirakonso ndi funso limeneli. Akuti funso losiya ana okhaokha silinayankhidwe bwino losiya ana kuti adzikula okhaokha funso limeneli akuti silinayankhidwe bwinobwino. Okay, zikomo kwambiri. Pankhani ya abambo amene akukwatira akazi ena koma mkazi wawo ali ndi ana komanso pankhani ya azimayi amene amapangira dala zofunda kunena kuti akauza kuti chokani kodi pamene patingathandizane bwanji. I think tinayankhulapo anzangaso ayankhulapo pankhani imene I think awonjezeraponso. Ineyo ndikhozonena kuti tikumakhalaso ndi ma sessions a parenting education pamene makolo amapasidwa maupangiri mene angalerere ana komanso zimenezi pamene timawunikirana nkhani za malamulo kuti kodi lamulo likuti chani fukandanena kuti lamulo lona za chisamaliro kuteteza komanso chilungamo pa ana limanena kuti mwana aliyese ayenera kuti aleredwe asamalidwe ndi makolo ake nde amene akulekerera ana ndi mulandu onena kuti akhoza kukayankha ku khoti. Nde chachikulu ndikunena kuti kumudzi anthu tosefe adindo tidziwe kunena kuti kungolekerera ana kuti azilera ana okhaokha kapena kulekana mabanja ndi mulandu ngati ana onse tikuwasamala nde tidziwonena kuti tikhoza kusumiridwa kunena kuti ana sitikuwasamala tiyankha mulandu umenewu. Nde amene tili ndi chisimo chonena kuti ndikakwatira mkazi kumusiyira ana 6 nkakwatira wina ana 5 kakwatira wina ana 4 alondoledwe abambo amenewo kuti akuthawa udindo asangobereka ana. Lamulo likupereka udindo kwa makolo onse kuti asamale ana amenewa. Komanso amayi amene tikulekerera mabanja kuti azitha nkumanena kuti ana akuzunzika mwina ndicho linga chonena kuti muzibambo timukolole ameneyo nayonso timuunike bwino lamulo ligwirepo ntchito. Ndi chifukwa chake nanena kuti akhoti akamapereka chigamulo cha child maintenance amapemphaso a social fair kuti tipange kafukufuku muzibambo tikamuunike komanso mzimayi timuunike chifukwa ena alinako kuthekera azimayi konena kuti akhoza kumusamala mwana chifukwa mwana uja si wa abambo okha komanso si wa amayi okha. Tikufuna kuti anthu awiri onse akhale ndi udindo pa nkhani ya chisamaliro cha ana. Nde ndi chifukwa chake timapanga kauniuni kuti akhoti akamapereka chigamulo azipereka ali ndi information yochoka kwa amayi komanso yochoka kwa abambo titapereka ripoti yokwanira bwinobwino. Pa nkhani yonena kuti makolo tikumakonda onena kuti mwawana imwe ise tikasuzikanga timakazinga chimanga sitimadya china chilichonse. Imeneyo ndi mapanda anakambapo nkhani ya nkhanza ndi emotional torture kwa mwana uja chifukwa tikufuna kunena kuti mwana azingokhala wodandaula azichita mantha unena kuti mayi yanga kapena bambo anga ndikapempha chinthu akandikumbusa za moyo wawo. Mwana uja makula ndi mantha kukanika kuzapempha kwa inuyo azeti zati mwana uja timamuunikira unena kuti azikaba
nanga sakufuna chinthu akuopa kusapempha chifukwa choti ifeyo tikakamba history yathu kuti ndimazunzika mwakuti ndimapanga mwakuti ndi ana inu ndinofewa. Tiyeni tione kunena kuti ana athu pamene tikuwaunikira zinthu zikhale mwa timanena kuti positive discipline. Zinthu zonena kuti tizaunikira moyenerera kunena kuti ngati chinthu chopalibe tauzo nena kuti sindikutha kukwanisa kukupasa ichi chifukwa chonena kuti ndinopereweredwa mwakuti koposa kunena kuti feyo tizikamba zathu zakale. Pa nkhani ya ana amene makolo awo akupita ku joni ndi zinthu zovuta komanso zomvetsa chisoni chifukwa chonena kuti masiku ano amayi abambo onse timapita ku joni kusiya ana. Ndi chifukwa chake tikunena kuti kuderako tilimbikiseso makomiti amene angathandizire kunena kuti ana aja azithandizidwa. Nkhani ya mabailozi imene akambapo amfumu ndiyofunikira kuti kuderako tione kunena kuti kodi ana tiathandiza motani asakhale okha asakule pa okha. Makomiti tikukamba aja ndi amodzi amene angatithandizire kuona kunena kuti kodi ana amene makolo awo onse palibe tingathandize bwanji kuti asalowerere. Talimbikise ana otero kupanga nawo attend zochitika za kumuzi zokhuza achinyamata kuli ma youth club kuli ma children's corner ana aja azipita kumene kuja kufotokoza nkhawa zawo. Chifukwa tikaziwa mavuto a ana ndi pamene tingathe kukwanisa kutengapo one kunena kuti kodi ana tiathandiza motani asakhale okha asakule pa okha. Makomiti tikukamba aja ndi amodzi amene angatithandizire kuona kunena kuti kodi ana amene makolo awo onse palibe tingathandize bwanji kuti asalowerere. Talimbikise ana otero kupanga nawo attend zochitika za kumuzi zokhuza achinyamata kuli ma youth club kuli ma children's corner ana aja azipita kumene kuja kufotokoza nkhawa zawo. Chifukwa tikaziwa mavuto a ana ndi pamene tingathe kukwanisa kutengapo gawo. Makolo amene ali ku joni tipeze njira tikambirane nawo kuti kodi apanga bwanji mwina kholo limodzi lizipezeka pa khomo chifukwa azigogo amene tikwasira makhala kuti mphamvu zawo zatha. Nde mwina mwachidule neyo ndikhoza kufotokozapo motero ndipasire anzanga kuti mwina awonjezerepo zikomo. Chabwino tathokoza kwambiri ndikuona mkono wa magistrate umeneko magistrate mukamaliza ndifunanso kuti titenga ndemanga ikhale ndemanga limodzi kuchokera kwa audience chifukwa timalingana ndi nthawi yathu ikuoneka kuti kupita mapeto. Audience kapereka ndemanga kena kuti apatsirako ndowe kutinso achitirepo ndemanga yawo. Magistrate Sikomwe kwambiri ndimafuna ndilankhulepo kwa makolo amene amangosiya ana kusiyira munthu wina. Pali malamulo onena kuti ngati makolo osawiri asiya ana amene akulera ana aja ali ndi ufulu obwera ku khoti kumanga makolo aja kuti ndikukhala ndi ana awa. Ndifuna makolo ana aja aziwatani aziwathandiza. Ife ngati akhoti timapanga maorders ngati child maintenance kuwalamula makolo ana aja kunena kuti iyayi anawa akukhala ndi uyu ndi amene akulera chani akulera ana. Ndrama msipeka kuno ku khoti awa azitenga ana atani akule bwino. Si yekha amene akulera mwana uja ayi komanso social welfare anzathu akaona kuti dera ilili ndithu anawa akutani akuvutika kwa makolo awo ali ndi kuthekera nawonso social welfare amabwera ku khoti. Pali makolo awa ali ndi kuthekera kwa bwinobwino koma akulephera udindo wawo mwadaladala. Takhoti we make some orders kuna kuti iyayi makolo amenewa ana amenewa watani embe kuchokera ku CCP. Ine ndemanga yanga nimafuna nditrepa mawu amene ananena abambo Kondowe malingana ndi ma percentage amene anapezeka amene ankachita kafukufuku kunena kuti no mwana amabadwa pakati pa anthu awiri mwamuna ndi mzimayi. Ndeno zikuoneka kuti mmene amayankhulira iwowo amanena kuti ana ambiri amene ali abandoned akuoneka kuti akusamalidwa ndi amayi awo kusiyana ndi amene kusiyana ndi amene akumasamalidwa ndi abambo. Nde izizi ndimene zikumati kuuza sopano kunena kuti we need ifeyo ngati anthu mumbali zina zilizonse zimene tikumakhalamo tikumachita tikumapereka thandizo tizionesesa kuti amayi ndi amene ayenekera kuwa kukhala economically empowered. Kukamabwera mabungwe otino awa kusamalira azimayi kaya chanchani kusamalira anthu amene akuvutika ndetionesese zimene zikumatuza sopano kunena kuti tikamachita empower anthu
pakati pa mwamuna ndi mzimayi ayenekera kukhala empowered kwambiri ndi mzimayiyo chifukwa nthawi zambiri ifeyo I don't know kaya chifukwa cha patriarchal culture or patriarchal system of the families amene tili nawo wawo tino ndikakhala mbambo ndi kukhala ngati ndine bosi ngakhale mchokepo silibe kanthu mayi atenga udindo osamalira ana nde izizi zimatiuza kuti ino tizika mtima kwambiri kuti amayi nthawi zambiri azikhala economically empowered. Chabwino tathokoza kwambiri abusa. Tikupatsa mkono 1 minute yeniyeni pa ndemanga yanu ndaona mkono kuyambira kalekale. Zikomo kwambiri ine ndi Boston Khoma kuchokera ku education. Ndemanga yanga ndiyo tipoyamba ndithokoze chifukwa cha arrangement imene mnapanga kuti tikumane muno timve kuchokera mbali zonse mene tamvereramo. Yachiwiri ndiyo timwina amene muli a media tithandizeni kuti zimene zakambikwa pano zisangotherapo mpano kapena sangothera kwa lero koma zikhale zoti mwina mukuziulutsa kuti anthu ambiri amve. Ndemanga yayikulu is just an extension kuti kodi mwana akamabadwa amene amafuna kuti mwana uja abadwe ndi makolo kapena mwanayo. Ngati tikuti makolo ndiye ngati makolo akufuna kuti abadwe ndiye ukwati watha zimkhudze mwana. I think zimene zitakhala kuti mwina ISOS tikuzipanga cascade amene takambirana pano komanso anzathu a media mukuzipanga cascade zikhoza kutithandiza kuti mwina anthu ena sakudziwa kuti mwana tusiwolakwa mwana ndi kubadwa kwa mwana ndi kufuna kwa makolo. Ena amachita kupita kuphiri ukafuna mwana kuchoka kuphiri kuja mwana uja wabadwa ndikumamnyozaso kuti mwana wese timthandiza. That's very unfair. Chabwino tathokoza kwambiri kuchokera ku education. Tipatseni microphone kwako ndowe angolipatsira ndemanga pang'ono chabe kena kuti apatse ndithu amese Gabi kuchokera ndithu kuMberwa district council amene ndithu ayimene ya DC kuti makamaka mutipatse way forward kuti pazimene takambirana tsiku la lero inu ngati ochokera kwa DC mutiuza zotani. Zikomo kwambiri moderator ndi tonse. I think chachikulu chimenenso ndachiona nchonena kuti kumudziko ndi kumene kuli udindo yambirira pa nkhani ya kusamala mwana. Pa family zikakanika immediate family zikakanika ndi kuti delalo zikakanika mwina ndi pamene tingapite kuboma kuti tithandizeni zativuta. Ndi pamene tikuona ngati kuti pakadali panopa tikuphonya kuti anthu ambiri pa family kudela ayiwala kuti udindo umene ndi wawo angosira gawo lina mwina kuboma ndi ma NGOs. Ndiye tiyambire kudelako kuti udindo ndi wathu ife tichitepo kanthu zikafika povutisisa ndiye tiyambire kupita kwa adindo ena amene angatithandize ngati kuboma. Chachiwiri kuboma ndikudziwa kuti kuno ku district tilibe mphamvu zoti tipange budget kuti ndalama zingakhale zingati chaka chino. Ngati dziko tiyambe kupanga child sensitive budgeting tipange invest mwa ana kuti budget tikamapanga ya chaka chino ndi ndalama zingati zimene zipita kwa ana pa district. Tikapanga choncho ngati dziko mwina pakutha kwa zaka tipezeka kuti zina ndi zina zayamba kuyenda. Maofesi ena aboma akulephera kugwira ntchito moyenerera chifukwa choti ndalama yamakhala yochepa ku district. Ndikudziwa kuti Malawi ali ndalama yochepa koma mwina pang'ono ndi pang'ono titati tiziyikako kandalama zakankumapita mabungwe ifeyo tizikhala kuti tikulumikizana ndi kuboma nkhani za ana kumapita pasogolo. I think ndemanga yayikulu ndi imeneyo kumbali ya ku SOS. Tathokoza kwambiri. Tipatseni microphone kwa amene akuyimirira ndithu a DC kuchokera ku Mberwa district council kuti mulimalizire tsiku la lero makamaka timve kunena zokuti pa zonse zimene takambirana tamva ndithu ndemanga kuchokera kwa anthu amene ali muno, ndemanga kuchokera ndithu kwa anthu omwe anali kutsogolo kwathuku komanso ndemanga ndithu kuchokera kwa anthu ma viewers athu amene amationera kunena zokuti inuyo mukuonera zoti way forward yake chitsogolo chake tipange zotani makamaka kuonetsetsa kuti mwana asakule yekha. Zikomo kwambiri. Tathokoza kwambiri potipatsa mpata umenewo kuti tipereke ndemanga. Poyamba ndikuyenera kuthokoza bungwe la SOS Children's Villages chifukwa chopangitsa mkumano umene wakhala ku tsiku la leroli. ISOS nthawi zonse mukumakhala patsogolo
kutionetsera ndithu chidwi chanu kunena kuti masomphenya anu pana mukufunadi kuti kamakwana 2063 atsogoleri amawa amene ali anawa adzakhale atsogoleri ndithu aphindu odziwa chimene akuchita chifukwa mkumano umenewu osonyeza kunena kuti pasapezeke mwana oti akule yekha. No child should grow up alone. Si chinthu chamasewera chifukwa tikati tionetsetse ndi ndemanga zonse zomwe tamva nyumba muno through mafoni ena kuyankhula zikuonetsadi kunena kuti zikuchitika kunjaku aliko ana ena amene akuleredwa azifi kuti anangogwa ngati mana yeti makolo alipo. So ngati ku district Mzimba North ndi tosa amene tili nyumba muno likhale udindo wa wina aliyese kutengapo mbali kunena kuti aziona kuti kodi mwana uyuyu akusowekeranji chonchi upangiri ngati kuti alibe makolo nkumfufuza nkukapereka uthengawo kumalo koyenera atipeze ife ku social welfare akafika kwa afumu atalikira akafika ku polisi akafika kwa magistrate amene wawa ali ndi komiti yawo imene ili ngati yapa district anthu amene wawo se walimo ma sectors amene ndachola papa akatsatira ndithu mpaka nakukampeza mwanayo kumene ali. Takamba za ma street kids, takamba za ana ena mizimu community komanso tisaziwale tokha chifukwa tili muno tachokera m'manyumba tasiyana kumbuyoko tichoka pano tukafika kunyumba tukutenga PC tukutenga phone tili pa social media sitifufuzanso kuti kodi mwana uja waswera bwanji kaya watani akamabwera kufupi mwana ukuntuma kwa medi sakulera ikayekha mwana amene mwana akuleleka ndi medi zikuchitika mmakomo si street kid yekha chifukwa yake ana amene tili akuchokera kwa both parents nkunyumba kwanga chitsanzo ndabwera kunoko ndasiya mwana ndasira medi akukandiyandikira mwana sindikuzoti tsiku limenelo waswera bwanji ndikukankankha tapita kukuitana anachisali ndilibe nthawi yompatsa kumva mwana uja kunena kuti tsiku lake latha bwanji mwana uja ku skulu waphunzira bwanji mwana uja kodi wadya chani zonsezo tasira medi chimozimozi kuti tikuthawa udindo wathu kufuna kuti gwira magistrate tonse muno timangidwa apolisi mutimanga ndithu chifukwa choti udindo tikusira anthu ena koma chiyambe ndife tituluke nacho tikatuluka nacho tikagwira ntchito yopambana ndiye ndipemphe kuti ukhale udindo wa wina aliyese nyumba muno kuonetsetsa kuti pasapezeke mwana ndithu okula yekha tichitenge timve that pain kunena kuti kodi mwana uja tikamuonongera tsogolo lake tili ndi chokayankha pamawa chifukwa ndiye kuti sitinagwire ntchito yabwino si wathu ndi waneba chitenge ndithu kuti mwana amene yoyo ndi wathu chifukwa sitikudziwa udzalera wathu yomawa ndi aliyese achitenge ndithu chinthu cha mtengo wapatali kuti aonetsetse kunena kuti mwana asalere yekha asaleredwe yekha asalerane ukhaokhana. Parental care is very important ndipempho ndithu ndi mawu amene wawa ndilekezere pompa komano ndisangosiya tipereke round of applause to SOS for this initiative. Thank you. Tathokoza kwambiri ameneyo ndithu analo imene ya DC kuchokera ku Mberwa District Council pamene basi ndiye pantsizo pa program yathu imene ndithu inakukonzerani yomwe ndithu kunayo zokambirana zimene ndithu kunali akuluakulu osiyanasiyana kuchokera ku nthambi za boma maso mabungwe makamakaso kufotokoza kuonetsetsa kuti kampeni imene ikuyenda bwino yoonetsetsa kuti mwana asakule yekha. Tithokoze kwambiri ndithu Mayi Helen Simwaka omwe ndithu ndi mkulu ochokera ku makamaka nthambi ya boma yoona za chisamaliro cha anthu ku social welfare. Zikomo kwambiri komanso tithokoze kwambiri Mulumuzana Elton Zipa Chimaliro kuchokera ku Shoma. Tithokozeso kwambiri Assistant Superintendent Addison Mapanda kuchokera ndithu ku Nzuzu Police komanso Haoship Chikumbutso Kachipande kuchokera ndithu ku Nzuzu Child Justice Magistrate osewalaso
George Kondowe omwe ndithu ndi programs director kuchokera ku bungwe lija la SOS. Komanso tithokoze kwambiri kwa inu nonse amene ndithu munali muno ndithu kupereka ndemanga zanu, komanso inu nonse ma viewers amene ndithu mwapangitsa kuti program imeneyi iyende bwino. Pamene paso ndiye pa mtsizilo pa program yathu imene tinakukonzerani tsiku la lero. Musewale kuti program imeneyi imakufikani pa Mabawa Television ndi thandizo lochokera ku bungwe lija la SOS Children's Villages Malawi Mzuzu program. Ine dzina langa ndine Lorinte Menohaukea ndingotipitizani kuonera ma program otsatirawa.